Thank you. Thank you. Lian ngamel di kota, udah. Lian ngamel di kota, udah. Yang di desa. Jelas. Ya, itu kan. Oh, ya, masalah Bandung kan juara lah. Hah? Masalah juara itu kan ada digaé tuh, Bi. Jadi yang mula skill tuh, skill memang nyata, Bi. Juara ada digaé, skill memang nyata. Gitu. Nah, yang di pesta seni sing asal. Asal sing. Pemilih di sekian kita digaé. Asal pesta seni sing asal liur penonton. Pak Prias kita ngaé, Bi. Memang dari segi itu banyak. Apalagi anyar kan seni kan, hanya berapa dia seni. Ini sebenarnya. Hah? Bicara seni. Sebenarnya. Di Tabanan ada Buahan. Di Gianyar ada Ubud. Di Kudian ada mayoritas lah, ada Sanur ini lah. Di Bangli kan ada masih. Apa namanya tuh? Taman Bangli. Iya kan? Ada nak komen. Ini komen. Oh, live. Sorry, sorry. Ini mulai live. Apa komen? Komen. Kan live TikTok. Mulai live. Itu malu. Sak. Mangku apa nanti? Asal yang di Jogja sih, gitu. Yang pergi, kita mulai naik pesawat. Terus pas naik pesawat itu, boleh. Dengan sing aman, sing aman itu. Itu sing ada kegiatan. Paling ajak saja ke mall yang gede itu, ajak saja. Yang itu. Cirati, Cirati. Di situ dulu. Waktu itu acara. 19 ada. Ada 19. Yang di Kuta, apa ya? Itu kan. Terbatas nih saja. Kalau mau sementara 1 jam masih. Satu tangan belum mentok. Ya, kita lihat. Ini bisnis ini ya. Langsung ada nama ada. Kalau di mana yang masuk sama. Mama kan gitu. Ini barang. Lah, cuma jauh. Yang mana? Belum jauh. Tadi bu, wayah ini umur. Karena yang masuk ini sana. Oh. Di kebakaran kampusnya. Dulu dia kebakaran. Oh, itu kampus. Ya. Oh, itu jurusannya. Apa ya gitu tuh? Jurusan apa ya? Saya di komputer itu kan. Komputer. Kan tamat pernah ya, kan. Luan di Bali. Pusing tuh, kok. Thank you. Thank you. Thank you. Ada masuk pidato. Yang dibuka, yang tahu dia, ayo sini pakot ini itu. Ujung itu, dong, ya. Ini kalau kan, ya. Yang ngoyong ini, dong. Sing. dalam, ke dalam. Yang ada yang mau juga. Kapan aja nih? Ayo kalau dia. Kan kenal. Mulai. Thank you. Kan aku videonya. Settingan video ya. Ya. Hyang Sinuwun. wanti-wanti paidepan manah titiang lamunan jani. Ri sesukat titiang wang jero. Wénten malinggih-malinggih iriki ring wewidangan Medang Kemulan. Ngiring-ngiring sayuwakti titiang. Ri sapamargan Ida. Nunas lugra kadi anggan Ida Betara Durga Déwi. Déwa. Wénten kadi anggan Ida malinggih iriki ring jagat pada. Kasungsung kadi anggan Ida Paduka Betari antuk para réncang-réncang Idané sané wénten iriki ring madyaning segara Déwa Ratu. Inggih. Lintang mawisésa kabinawa. Kawéntenan kadi anggan Ida Betari Durga. Ento té makawinan rasa asihan rasa yang kenaki déwéké ati dong. Déwa Ratu. Ampun, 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 ampun. Kawéntenan anggan Ida Paduka Betari Déwa Ratu kairing antuk sisian Ida sané dahat mautama wantah ikalika. Ento wané ajak déwék bareng-bareng dini ngiring atur ngayah ring kadi anggan Ida Betari. Néné pamekas nini ada lantas dini di Medang Kemulan. Mula sangkané, mula sangkané. Tedun saking Siwaloka ada lantas dini di jagat pada pamekasné di Medang Kemulan. Sabilang rahina wengi tanpa pegatan saja para sisian-sisian Ida, para réncang-réncang Ida ngapada nunas tuntun, nunas ajah-ajah ring kadi anggan Ida Paduka Betari, tuté makawinan. Liang saja paidepan i déwék lamunan jani. Kéwala mapan i déwék ngiring kadi anggan Ida Betara, sing dadi lantas i déwék tuna waspada, apang sing sangkan i déwék ngawi rered linggih kadi anggan Ida Paduka Betari, né pamekasné. Ané patut jaga i déwék pan adané lantas dini di jagat pada nak lén saja rasané jani raga ada ditu di Siwaloka. Né apang beneh, apang bisa i déwék ngabet. Apang sing sangkaning i déwék ngawi bendu. Kadi adnyanan Ida Paduka Betari. Né paling melah kadi anggan Ida Paduka Betari bakal atur medal. Apang sing ja kasép ah Déwa Ratu. Inggih. Nunas lugra, nunas lugra titiang Ratu Betari. Duaning sampun sayuwakti panemaya galah ayatana ri sapamedal Paduka Betari. Sampun sayaga titiang nyanggra Ratu. Durus maungu, maungu Paduka Betari. Déwa Ratu. Ayu watiang ngobang-ngobang titiang nyanggra. Ri sapamedal Paduka Betari durus maungu Ratu. Ramanira Tiang Durga Déwi, pangrangsa kang nglaraken samadinira. Inggih. Sané mangkin nénten malih kadiangan Paduka Betari ngaturang sembah ka Ratu Pangupakti. Rem-rem gati nikanang triloka. Ri sapamedal Paduka Betari sayuwakti matius kawéntenan tri buanané Ratu. Mapuara rem-rem sayuwakti Ratu Betari. Wantian kabinawa ri kahanan gati nikanang Kahyangan Dalem. Malamba ri kahanan Ida Hyang Durga Déwi kasuwidining pratia maring wénten medang kebuah. Madaging sayuwakti sakadi tel wecanan Paduka Betari. Sampun masué kadiangan Palungguh Ratu jumada kalinggih kiri-kiring medang kemulan. Kémaon yan rumasa rasa nénten wénten rega sayuwakti para Semembang Hyang Aruna. Mau Ratu, mau Ratu Betari. Hyang Durga Déwi matanan singsa. Maledang-ledang, maledang-ledang, Ratu Betari. Dadi masepi sunya gating kan kahyangan. Déwa Ratu, risampun kadiangan Paduka Betari ngaksi dados rumasa rasa sepi ring kawéntenan Kahyangan Dalem ya, Ratu. Beda, beda. Ciptan gating kanan. Urika kanan ira Hyang Durga Déwi kanan murweteng. Madaging sakadi tel wecanan Paduka Betari Sayuwati, matiosan pisan kawéntenan ciptané ritatkala kadiangan Paduka Betari jumeneng ring jagat Pandawa, Ratu. Ini keranan kuni jono. Inggih titiang wantah wanjeron Paduka Betari. Hancur di tri pawijayan sira tuan. Déwa Ratu. Yan maos indik risa pamedal Paduka Betari, inggih Ratu. Yan tan iwang antuk titiang atur uningayang. Piaga Panca Durga. Satwaluya sakadi Panca Durga mapelemahan ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Uriwus kasidan. Catur Durga nunggal yawakil tiang. Madaging Sayuwati. Catur Durga matunggilan ring anggan Paduka Betari. Nika makawinan Iratu matemahan Panca Durga. Pradnyan, pradnyan tuku kita muji. Boya ja sangkaning titiang ajum, Ratu. Wantah kadi asapunika kawiaktiannya kahanan kadiangan Paduka Betari. Nini kerangan kunisana. Inggih titiang, titiang Ratu. Ayu mangda kayu nunaning pariyat. Nénten doh, nénten kirang sayaga titiang ngiring kadiangan Paduka Betari. Terus, Ratu. Déwa Ratu. Déwa Ratu, mejih ring sajeroning swabawan Paduka Betari, mapuara ledang ring sajeroning adnyana. Abet. Rinapagan dening sisya para rencang ulun makabeh. Buta buti kala kali yaksa yaksi bergala bergali. Para sama tumu kelawan. Sané makawinan ledang ring sajeroning pikayun boya ja wénten sios. Duaning kadiangan Paduka Betari kasungsung antuk para rencang-rencangé makasami, buta buti bergala bergali sami ngadpada ring Paduka Betari. Wih-wihkan Déwata Nawa Sanga, wani nungkul lawan ulut. Tanana wani lumika. Madaging sayuwakti Ratu. Sampun engké para réncang i manusa kadi asapunika taler. Ida Déwata naosanga yan rumasa rasa kasor, kasor di angan Paduka Betari. Apan agung aku siwa geni murti. Oh, iya, wénten siwa sané makawinan siwa geni sané pinaka prabawan Paduka Betari. Wéning Durga wala Sri. Nini kiranan kunicun. Inggih titiang wantah wangjeron Paduka Betari. Wadianing ulun kayu-kayu. Inggih. Mungguing daging adnyanan Paduka Betari inggih sapunapi aran? Kemudian mara wonten ing Sembusada. Wiprayan Ida Wijak, Wijak. Ada dali alila cita. Maklawan ing para rencang kabeh. Déwa, Ratu yang sampun kadi asapunika pakayun Paduka Betari. Pacang tumedun aning madianing setra inggih. Wah, kentan kawingking, kawingking. Oh, kalagan. Titiang wantah sakiring. Kuturi lampah sira. Margi Cokor I Déwa, margi Ratu Betari. Jurang. Déwa, Ratu Agung, Agung titiang Ratu Betari. Lan pepareng ada dari lawan sira tuan. Titiang wantah sairing Ratu. Raka Betari. Sampun pada nyarengin rencang-rencang makasami, Ratu. Butir, butir. Tebar rencang anyam kejang buta butir. Wah, pareng, pareng ada kali lawan. Mai, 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 bareng-bareng iring Ida masolah, Ida ngidal Betari masolah. Déwa Ratu. Aksi, aksi, aksi kawéntenan ngriki, Ratu Betari. Nah, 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 apang kéto adi-adi para rencang-rencang ajak makejang. Mai, mai, paakang, paakang ragané déwané, paakang ragané déwa ajak makejang. Iringang, iringang Ida Betari, iringang Ida Betari, adi. Jangan adi tuna waspada tuna saya. Déwa Ratu, anggo bango titiang Ratu. Ngiring kadiangan Paduka Betari. Déwa Ratu. Gangak semua nyatur titiang. Paduka Betari. Menawi wénten tuna kirang ayakan titiang ring Ratu. Mawinan bendu ring cipta. Matur sisih aksamayang Ratu titiang. Ngini kerangan kunicen. Ratu Paduka Betari. Dados béda matiosan katodanan Paduka Betari titiang. Menawi tuna kirang iwang ri lampah titiang ngiring Paduka Betari tatkala ada dalih makawinan menggah piduka. Riwus minget sira. Dadi Yah, Déwa Ratu, napi sané banget kayunang Paduka Betari dados mapinaya? Tejang Paduka Betari kon titiang. Pirang warsa ané sira tuanta jeneng aluh mrawénten ing kasih. Inggih. Yan tibanan kudang tiban kadén sampun kadiangan Paduka Betari jeneng iriki ring jagat Paduka. Sangkaning kasapa. Énten nika nyangkit. Yén irang kaka sira Sang Hyang Siwa. Wénten kadiangan Paduka Betari tedun mriki ring jagat pada. Duaning kasapa kapastu antuk kerakan Paduka Betari nunas lugra titiang Ida Betara Siwa. Sing sal kalanyang nguni sira tuanta. Tanang anuting tingkahing para déwata. Duaning nanang singsal pamargin Paduka Betari nénten nganutin, nénten nganutin paripurna sang maraga déwata. Mék-mékan wus malupa sira kaka Sang Hyang Siwa. Duaning sampun sué kadiangan Paduka Betari wénten iriki ring jagat pada. Menawi ta sayuwakti lupa sayuwakti kadiangan Ida Iraka, nénten éling menawi kadiangan Ida Iraka. Iwang awé suksma ing antara daya kanti. Oh, nika sané makawinan nénten maparlédang ring sajeroning pikayun Paduka Betari. Yén raos liangé paliwara. Angin raos mangkin lédang. Uriwa sanga yata alunguk mawénten ing maya pada autamanian mawénten ing Medang Kemulan. Nggih, sampun kadiangan Paduka Betari wénten mriki ring Medang Kemulan ring maya pada. Inggih. Sakita sakarep kasiwi dénirang para bretya. Tan adi-adi kalanyan nguni karya ngamukaken para déwata mrawénten ing Siwa. Madaging sayuwakti. Risampun kadiangan Paduka Betari tedun iriki ring maya pada sayuwakti. Napi ja asing-asing daging pikayun Paduka Betari prasida antuk Paduka Betari ngamargiang iriki ring jagat pada. Ning rana yang rasa kadel mastakan sira tuanta. Inggih sané makawinan mahabara mangkin jengah herang ring daging pikayun. Kuatin di kamang berhenti. Oh, kawéntenanipun panjang-panjang makasami. Mék-mékan malupa ri swadarma, nyingsal kalawan ningsasana. Duaning ipun ni manusa, singsal ring swadarmanipun dados manusa. Inggih. Yén Sing i manusa kasakiti. Mék-méken sa kapining linggih. Bener ada dini di Kahyangan Dalem. Sangkaning pun sape ring kawéntenan anggan Paduka Betari malinggih iriki ring Pura Kahyangan Dalem. Contohné napi nika contoh? Kaliputan rasa i manusa. Sadripu sabda timira. Sané ngliput ipun, sangkaning ipun sat kapin linggih Paduka Betari wantah duaning sadripu lan sabda timira sampun mamurti ring angga sariranipun. Ning ngelah rasa nyidang mapoya-poya. Sampun ipun sukses berpoya-poya ipun. Né lantas panjak benuné ané tunduk. Ah, inggih. Rasa kesakitan. Mék-mékan peteng lemah rasa ya meling-eling. Ada né di pamrajan, di ajeng linggih benuné di kahyangan. Déwa Ratu, sané kantun subakti ring linggih Paduka Betari sayuwakti. Nyabran rahinaipun meling-eling nunas ica, nunas wara nugrahan Paduka Betari ring Pura Kahyangan. Iya, iya. Aduh, Ratu. Wah. Ah, inggih. Asapunapi mangkin kayun? Wana yata maka sisianku ni kalika. Ah, inggih, sané mangkin ipun kalika, sapunapi? Gumulati putra. Lamakana sida mapalek. Ri pangkajan ulun kaya-kaya. Inggih, yan sampun kadi asapunika tel wacanan Paduka Betari, panggiang titiang ngesengin ipun kalika mangda prek langkung. Lah, kadi agil marisa. Sayang. Ulun nangante kasen mrika. Gantos, gantos riyin Ratu Betari. Lemari. Néné déwék jani, man lantas ngawekasang ia kalika. Né jani bakal alih ia i kalika apang dina né jani. Pedek tangkil ring Ida Paduka Betari. Saksana lemarang. Tuh kéné suba. Man lantas ngajak anak bajang. Suput cek suput tengai tepet sing bangun-bangun. Ijo kadén melali. Adi, adi kalika I Déwa, adi. Kuuk. Wénten nak makuuk. Wénten riki makuuk, Bu? Jero? Jero mangku. Nyén, nyén to, nyén to. Oh, nyén, nyén to, nyén to. Sedeng luung pules ada kan nak nganggo. Mé Déwa Ratu, ké jani nu pules. Amat sing kiul lah. Eh, adi, yan makelo-makelo Déwa sirap. Nyanan tol rezeki kan siap, eh. Nyén to, nyén to. Tiang, tiang. Eh, mo to. Yé, kadén nak nyén, dara tawang, kéné manung selat témbok. Beuh, sing tawang pada ngisi. Nah, nah, kénkén. Suba siap, Déwa, suba siap. Ini kelikan nekel. Eso né. Eso. Maka kija keneh, eh. Oh, ketut mara jam kuda né, Bo? Jam kuda? Peteng? Peteng lemeng? Aro jam 21. Peteng né, Adi, apang sayaga anaké buka I Déwa. Da tuna waspada, tuna sayaga ngiring kadi anggan Ida Paduka Betara. Nyantosang tiang malu dituna, Mo. Lautang, lautang, Adi, lautang srepetang ragan I Déwa né. bangok, mabengong, boh. Kén kekrempiangan suarané déwa né, Di. Lautang, lautang, Di. Nah, apa kéto suba? Manah titiang Nah, apang I Déwa setata waspada nyana adi ngawang jero dini adané lantas ngiring Ida Betari. Mbok. Ya. Nah, jani tiang bakal pesu, awas nyak masih. Nah, masih déwék, masih déwék, lautang, lautang, Adi. Wénten Huh? Kesiapa? Makejut nang kadi mau mara tiang pesu. Kesiap. Sing nawang asané. Saja makesiab menaké buka mah biasané nak terotan kéto jagané gedé siteng bayuné. Men, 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 kéngkén. Tamang. Saé, kaliang saé. Siapa kaliang saé? Kaliang bos saé jani Déwa. Bener dini di Medang Kemulan ada sirine kéné-kéné no itu. Jero. Niki yan saé sara sira mirip-mirip puniki nggih. Sara sira. Wéh, udah kema matakon. Ih, takon ya masih. Sing kayang pesu, sing kayang kejaba, sing kayang kijek terjun ke pelosok-pelosok ngalih kéné-kéné ada. Ada yang di pelosok-pelosok kan ada no. Apa sebab? Dija ada. Pabrikné bawa makeplok. Jani lantas yan aliang yang di segara. Adi segara. Biaka sekadi Ida Sang Hyang Penyu. Wah. Kadén diserang lah di medalné Sang Hyang Penyu. Jadi, yang suba dadi saté paling malu mbok nyicip, Bang. Yan to da orang ampun nika Mas Sati nak yang demen mula tapi malih pican dan niki semeton niki jag suba jag Déwa Ratu luwih. Samé tembang. Waduh. Bangkung. Satu, dua, tiga. Wéh. Adi suba mara bentuk tiga apa nengkleng. Nah, engkén maksudné misi gujrat, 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 satu, dua, tiga, engkleng. Ngalih, ngalih nang undak, misi ya undak. Oh, nika nak ngecek undak mara tadi. Tuun ning diundak itu adanya. Oh, tuun diundak itu suruh nengkleng tuh, nengkleng tuh, misi nengkleng. Nengkleng tuh. Asam urat. Bongkep, bongkep, bongkep. Oh, karena asam urat nih kumat. Oh, ungkep. Urat, kumat, ngayah tadi ngorang kéto. Ah, man tuh. Yang nengkleng sih nggak masuk anginnya, maunya ngupin-ngupin menjakan. Bakat, bah, man ngupin ke kéto pada Déwa Ratu. Oh, ngalih angin. Yan diamuniné angop. Bareng, bareng, ngigel, bareng, bareng. Ngigel, ngigel. Sarwi mangalap sekang. Sekar petang. Waduh. Bajang-bajang makejang pada ngalap bunga. Jam piring cempaka. Aja bunga. Genep legenda bungané ada di taman. Sami pada nedeng kembang. Makejang lantas adané dini di bunga-bunga di tetamanan, makejang tedeng kembang patuh cara ragané déwané di. Amun anyane Miik suara miring. Aduh, mana ada yang kéné empat ke lima kéné di wang jero nyakit wang awak buka katih balik ya. Ada mesti luwung nih. Man, terus man bergerak kéné berag. Jat cara bro kesil kerabak kerupuk, kerabak kerupuk. Karena sing kéné nu nyelek geduk kéné. Ning bidang alih berag-berag sing nyak yani mirip kal berag. Ah, pang kawa rasane pang kawa. Nak ngudiang mesti ngemplang gitu. Nginci ngemplang ke tiang lem tuni suba ditu kipak-kipak mangudan nu dadi. Sana oleh-oleh. Ya, di sing orang-orang mekipakan, mekipakan gerak gitu nah betul. Empat lah ya gending Banyari, masa bisa ngingan nang? Oh, empat lang mekipakan. Nah, Banyari ada ane gending si Banyari. Oh, mekipakan. No maju mana? Dan sing kipak-kipak sing, sing badeng-badeng, sing gua nasi mak ya. Kadang terlebih pes, pes telengis aja ada banyak pes telengis. Aja, aja nih. Aja nih. Eh. Oke. Eh, Dewa andiang titiang. Ijo ngalih, ijo ngalih, nyén bani nyai. Nah, oh, men ini alih sing ada, sing ada. Nah. Kadi Widya dari sing man ngalih, yang alih ngalih trijone totonan sing ada leneng. Hmm? Di Serawakan ada. Weh, Serawakan di jauh, di jani-jani tuh. Eh, di swargan. Ah, di swargan. Boleh munyin tiang amat sing nyak meneh. Di swargan, nu panas di Serawakan, di jauh ada Serawakan ini, oh, dia kena ngake. Alin-alin, nak di Banjar Suwung sing ada. Banjar Suwung. Boy Suwung di jale apa, apa Suwung? Madya rengkiang muang nyampuang. Oh, nyampuang muang tiang suba sujeneng liu jani. Ah, mawe nang sujeneng kengken. Kalau sujeneng, nah, panggal sing ada misi nang pesik. Wadah. Lah, buka rahasia. Panggal betlah wangin, mekingsan. Oh, kija ya mekingsan. Hah? Kija ya. Nah, bena tagih, Ben. Dani, dani bang, malu liang, malu liang. Oh, transmigrasi, Bang, ya, dong. Nah, Adi, Adi Ayu Dewa, Kalika nyani Dewa, mirip. Ada lantas ane bakal syarat mok, sekonden mok lantas bakal ngeraosang buat syarat mok ngeseng ragane Dewa nih, ada lantas ajak dadua dini. Bajang-bajang? Bener. Bajang-bajang kedadua sing kain ada nak nganggur. Mirip sing mabo jena kabajangné jena ya. Cara pancer durén. Oh, cara duréné suba kanti uluan ya sing ada nakona kanti kayang jani. Boja tengel ya bongoyong sing masih ada nakona. Ban kéngkéné mirip to. Apa ya mirip ngranang jena. Masih ada nak bani mai. Nah, jani lantas kéto di. Man mirip di suba makelo lantas ajak Mok Déwa ngiring kadiangan Ida Betari, ada mirip dian rasang Déwa kéto dé malu. To kéto. Yan to suba ja sing ada lén kenah tiang sing ada mbok tiang nak mikir masih bajang tiangé jani né tiang bajang adané. Jani bajang, man jumah. Hah? Man jumah. Bo sing kauh. Sing kauh. Nah, kanggoang sing kauh dah ben lanjut tang. Hah? Pang makelo nyidang kincak-kincak. Lo nyidang. Mbok nyak nanang kaba-kaba. Nyak, udah sing jani kan mau bareng-bareng. Nah, sebelah situ engkén nang kena hati ini hati. Tali korares ngucang. Nah, nah, apang kéto suba adi, man, apa né syarat bakal raosang Déwa jani, nah, laut, nah. Bibi condong apang uning. Lautang, lautang. Sambatang, sambatang, apang prasida anaké buka mbok nawang. Isen keneh ki déwané, Di. Sukan. Tiang Apa tuh pesu? Apa tuh pesu? Nang alih angsal. Oh, alih angsal kan? Ada yang bebek manyus lah. Saja mau keluar. Awan menata. Neka lintang. Kadi pasuécan Ida Betari saja luwih utama kapining iraga yadiastun iraga dadi wang jero sing kéto, Di. Suécan Ida neka langkung. Ento jani kranané lagu ajak dadua kénkén, Ban. Apang sing ja sangkaning mok kéto masih adi kawireng linggih kadiangan Ida Betari. Sakti netangoyangan kodang, kodang. Saja adi, mungguing kawisésan kadiangan Ida Paduka Betari, tusing ja ada ané nyamén pada saja adi. Sisia sami api tutuh tuara tulang. Kéto masih para sisia-sisia aja makejang. Tusing ada bani asing-asing katutuh. Kapining Ida Betari sing ada bani tulang. Saja cara raos I Déwa. Kéwala kéné, Di. Sangkaning jani mbok pranagata nadaksara adané. Ja buka jani mbok ngeseng ragané Déwa ngalih anaké buka I Déwa. Kadiangan Ida Betari nak maputusan, kénkén ja baan I Déwa. Apang Pisan dinané jani, ja I Déwa pada tangkil ring ajeng Ida Paduka Betari. Utusang totonan mirib ada anak baru, mirib tangkil nyak né lanang lantasan truna sing maan tiang alin-alin masih ditu. Wah, ceto dogén itungang. Mirib jak pas nénggél san kéné bajangé kéné. Mangkéngkénang manang benang keliwatang maan kadéna selo keluargan. Udah sing maan lan. Nah, ada bangos usus harus ya takonan di kedituané, suba merabiané sing. Ah, gitu aja orang benar-benar naik itu mula raga dah. Nah, jadi diharuskan. Ah, benar. Bareng, bareng. Nah, jani Déwa apang srepetan ragané Déwa né, apang sing kasép tangkil ring kadiangan Ida Paduka Betari nyentuh adi. Nah, apang gitu sudah, apang gitu sudah. Gancang. Lautang, lautang, lautang. Apang sing sangkaning Déwa ngawé rered kadi lingit Ida Betari, apang sing sangkaning raga ajak dadua. Kasih, udah tangkil ring Ida Betari. Nah, lautang, lautang, srepet. Jalan. Sing reren. Nah, nah, apa kita suba, apa kita suba aja. Nah, ajahan pesan suba tas ini di atas gedong. Atur ida nyah jati, nyah jati. Tosan, tosan, Adi. Ratu Paduka Betari. Sampun sayaga brek tangkil ring ajeng sisia druéné punika alika Ratu. Adikara saturan paliwaran. Meg-megan wus maparek ya temen wonten ing kahyangan. Minggir. Hyang Durga Dewi. Mabener satyané sira Hyang. Inggih Ratu. Titiang wang jeroan Paduka Betari sampun malih pedek tangkil ring ajeng duaning sampun sayaga. Ipun ikali kepedek tangkil ring ajeng Paduka Betari. Wadian mawa sawatri musi jemulatri kramane. Isian bumi kaliku. Aksine, aksine, Ratu sampun pedek ring ajeng. Anu nang salugra titiang Ratu. Déwa Ratu, nyakupan kalih nunas agung pangampura. Ipun ikali ring ajeng Paduka Betari. Napi wénten sarat ring titiang? Duaning sakadi nadaksara Paduka Betari maputusan menawi wénten pisarat sané pacang katiba ring sikian titiang. Durus niki mangda titiang sapunika. Mapajar Ratu Betari. Sabekinipun pawecana mangda ipun sakuninga, Ratu. Titiang, titiang Ratu Betari kasép titiang tangkil ring singgih Betari, Betari. Ngene kurangan kuni jodoh. Inggih titiang Ratu. Mlaku sira nikalika. Tan maparek kelawan sira. Inggih. Sayuwakti suwé, sayuwakti ipun nénten ana pedek tangkil ring ajeng. Paduka Betari, ya Ratu. Jenenge iya melali ke yama di loka. Adi, tel wacanan Ida makelo, I Déwa suba sing nangkil ring ajeng Ida. Mirib I Déwa melali maan kema ka yama di loka. Iwang titiang Ratu Betari kadung kelangan titiang kadung polih di segara wénten anak ajak titiang ngorta. Tan titiang inget tekén tugas iwang titiang Ratu Betari. Ah, kadi asapunika Ratu nak wénten perkumpulan niku. Perkumpulan apa tuh? Perkumpulan lansia tuh. Lansia nak nu bajang, bajang, bajang perkumpulan anom-anom, anak wénten. Bajang cenik iya. Oh, nggih. Bajang né suba ilang cenik niki nu. Oh, bajang né ilang. Napin titiangé cenik ké cingak Betari. Nah, sami ampun ngedén-ngedén mangkin. Inggih. Nu ya kereng ngidang ngigel. Kari, kari, kari kereng. Mara duri bena takon. Sapunapi? Tunasanga kabeh ning panyakit. Sapunapi antuk? Ikalika nu idup. Dados kénten pireng Ratu Betari. Takon kene wau kena nika. Mun nyai makelo rasa. Kija gén pelalin. Kija gén melali, kija gén melali, makelo sing nangkil. Mriki polih tiang keliling, mrika polih ben ke segara, ben ke gunung-gunung terjun. Milah, milah, milah. Kuat kali. Nak bajang, nak lén, tugas nak bajang doang. Apa kalau nak suba ngalamang adané apa bara? Apa alih, apa alih keliling? Misi ngraos sing bajang. Bajang, nggih. Arasa tuun diundang gén ngrayang tuh. Nggih. Bajang ampun kasak kan kénten ya. Pun kasak liwat bajang ten wénten anak numbas. Bajang apa tasak? Liwat, liwat kan né sampun bates né nika ngranang. Oh, bajang liwat. Coba uluan, coba liwat tasak. Niki yang kan singgih Betari masih ngenikin, pesu apa titiang? Oh, oh. Kan titiang polih-polih tangkil kijau, polih di bembang neken titiang. Oh, rang sangkar Ida Betari néné nakat sing kéto né. Wah, di bembang gén nyi mekam. Mekam di bembang né nak kéngkén. Tapi siap. Ngijeng, ya upami ati tiang, iban titiang acara kuluk ketegul ngijeng kan gaé. Nak ngijeng kocap. Jani mara singgih Betari nglebang maan lantas ngayah maan nangkil kéto beneh. Maan lantas tangkil jani. Sisianku nikalika. Nah, nggih, titiang, punapi? Bekaken ikang sruti kalih. Nah, bebekang kuping I Déwané, Adi. Apa yata matangihan? Sira Hyang Durga Déwi nyininga lamakana sida maparek lawan ngulun kayu. Apang adi nawang apa keranané kadiangan Ida Betari maputusan apang I Déwa pedek tangkil dinané jani. Apan kita sadina-dina lumiring sira tuata. Apan adi pinaka wang jeroan Ida ané ngiring kadiangan Ida serahina rahina. Jani mara Ida nikin apané sing kaén-kaén pesu tangkil sing kaén. Nang nyai matletek. Kapining manusané ané ada dini di Medang Kemulan. Nah, coba jani adi, nang coba rasang-rasang ada né dini di Medang Kemulan, padané, janapada né i manusa né ada di Medang Kemulan, kéngkén yang rasa-rasang I Déwa. Pas liu ada, pengayah liu ada sing ngonyo bejujur, ada kan keneh makebiak-makebiut. Nah, ngalih gaéné jelék-jelék. Nah, ngalih gaéné jelék-jelék. Ora setunu batin manusa. Kapining linggih benune ada di kayangan dalem. Nah, né rumasa rasa ring kayun Ida, ada né manusa tuna subakti ring linggih Ida né sing rungu ya. Ané kranang tuna to tawang kok. Yan di ajeng-ajeng néné jaen sing ngrungu kén kayangan. Hah? Yan suba sing sakit, inget sakit aro lantas inget. Sing liunan kéto. Oh, di suba gelam. Bener. Mangkil kén Betara. Di subané sida i manusa. Ngerasang bagia, ngerasang liat. Rasa engsap kapining linggih. Yan sampun ipun rumasa bagia berfoya-foya. Pramangkin ipun engsap ring kadiangan pada putri linggih. Jani pang nyak ia setata inget. Ah, nggih, mangda ipun inget, tapi kaya sakitin ia, ia manusa. Mangkin Paduka Betari pacang nyakitin ipun ia manusa. Wah, pang tawang rasane sakit tak malu. Ipik ngicen sakit nyenang pun makelo rumah sakit bakal pun mangkin. Duh, benu pelacin. Inggih. Pang rumasa ia i manusa. Ada benu melinggih di kayangan dalem. Sat-satne anggona pajang. Oh, apa inget i manusa ngaturang pangabakti ban idane melinggih. Ri cening ada dasar bakti karma kelawan jenanda. Rasa keneh ia egen nu inget. Dasar bakti, dasar karmane lepasanga kapining manusa. Oh, ia mara merasa inget dogen kewala, subaktine nu pasajane sing ada. Ingetne laksanane sing ada. Tau suba. Jani yen sing sakit ia i manusa. Iya, niki tan sakitinipun. Meh, meh, ngelantas. Yen kapining sesananing agama, engsap kapining swadarmaning munadi. Pang tan kadi engsapipun kapining swadarmanipun dadi manusa. Tan kadi asapunika. Inggih. Inggih, Ratu. Swadinaning mangke juga tengahing latri. Inggih, sapunapi? Hyang Durga Dewi miprayan ilang lepas. Sekananing sasab merana. Angawe kasmalan gatin nikanang bretya wontening medang kemula. Mangkin, tengah lemenge mangkin Paduka Betari pacang lepas indik rencang-rencang makasami. Meh, meh, kas. Susupen panah seraga rituas nalana sira tuaja. Apa? Sira kaka Hyang Siwa malupa juga lawan. Ane ngranayang jengah mahabara ring pikayunan Ida nian rumasa rasa. Ida Betara Siwa, rabin Ida rakan Ida Betari jeg ngasta jeg lali. Rasa kesemaran tan sida bet bena nang. Oh, Dewa Ratu. Yen sing jengah ke jalan. I manusa lantas anggon jalan. Sing sadrang, masih sing ada pas makelo, pas suwe, Ida mapalas ring rakan itu, sing ada. Nyai, nadap ngajak dadu. Nggih, asapunapi? Itu masih bakal para rencane. Nggih. Nyantos tengahing latri benyep. Nah, lah, dap-dap ngapus luwih. Yen sampun kadi asapunika, bangyang-bangyang titiang nadabang indik upakara upacarane makasami. Inggih Ratu, yaning sampun wenten pitang. Ya, sampun. Laksanayang antuk bakti. Titiang pacang laksanayang, kematian ayah ring Paduka Betari. Oh, iya. Terus, terus, titiang wantah. Titiang wantah mangiring. Lautang, lautang, Adi. Lah, kepintenan malu, Mbok, lah. Lautang, lautang. Tua kan bawa si daerah, Mbok. Kamuli raris ngantos. sira. Tunggu tepuk. Olah sing datang jebos, kata Islam iki. Kapinawang pura nguntur arga cinandi ancrangkang. Jeg marasa liang. Jeg marasa liang ri pahidepan déwék. Lamunang buka jani niti. Cén ané ngranayang napi sané mahawinan. Ri sesukat lantas i déwék nyat pada manyelaka ngiring dini di Siwa Loka. Ngiring kadi linggih Ida. Tugera titiang. Makadi linggih Ida Sang Hyang Anda. Sané kaputra kantuk Ida Betara Siwa. Taler biang Idané Ida Batari Uma. Yén ngraosang lantas buat liang kelawan sebet mamareken dini. Liangé dong suba, apa wané alih, sakancan ané doteng sida lantas. Ada bakat teng déwék dini di Siwa Loka. Kéwala lacuré suba, sebeté suba. Mapan ngiring kadi linggih Ida Betara, sing dadi nyen ngawag-ngawag. Terus patut ambikin mapapineh ané rahayu, malaksana ané manut. Né kéweh i déwék sawiréh anggona conto dini. Yén di gumi lén, apa wané dodong? Saja wada kéwala masih ada kebebasan. Jawab ja demen kén nak luh, alih kén nak luh. Yén sing nyak ja paksa. Jawab teng alih kesut sakit sirah ké liu masalah minum. Nu ngidang gaé mai lodeng pedano témpé. Yén dini di suarga sing ngidang cara kéto apa né ngrana? Ija, Gus. Jeg nyelesah. Kéto yén di gumi. Yén dini di suarga sing ngidang cara kéto. Bakal yén banget déh kesempatan nu mitis. Jeg dot ngerasang ané kéto-kéto to. Apa buin lantas polih lantas ngrayah riki Ratu Pedampian. Ida dané. Polih uring telung bulan pamuruk gamelané. PKK lantas dini di Pemogan, wih. Jeg salut. Titiang kén PKK serba cepat riki. Marekat titiang riki jam kutus. Pun titiang polih sanganan. Teka sanganané bénjep susul. Kén kopi. Sut lantas kopi teka, jani nasi teka. Alén mapayas. Suud mapayas ngenceh, saget suba ilang kopi jaja kén nasi. Kali apa kadén jemak kéto. Nyak bén PKK dini peh Ratu seragam ya wéh. Ada baju putih mara serempak tepuk tempo téh. Kamana patuh panitia. Nyak bén apa buin misi karya cara jani. Ida sesuunan woseng mondak. Ja pasti ibu-ibu PKK man nganyah rejang renteng. Patuh kén kurenan tiangé jumah. Ngayah rejang renteng uling jam 6 sanja, jam 12 mara mulih uling di banjar. Pisang kedeloang. Kedeloang, biang ya gaé ratak ngadian rejang renteng 6 jam. Deloang ka banjar, pih Ratu. Latihan ya wah 15 menit. Bén 5 jam setengah to, yén sing nyatuang pisaga, yén sing nyatuang kamen, yén sing nyatuang kebaya. Mapaitung kebaya kan aminggu telah bana. Kéto nyen to. Jawanan to suba ibu-ibu né jani lantas. Truna-truna pih. Penabuh kéné. Truna-truna, né bapak kan mesti pih. Ratu. Né jani pang gedénan Dék Bayu é. Ada yang pendek tambal. Cak! Pang sing pocol muruk telung bulan. Cak, cak. Cik. Cuk. Hah? Bercanda aja. Cik. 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 Pak Bendésa, aja lakon Pak Bendésa né. Jak gedé bayu mara banget, cak. Nah, jani ben puang jani. Cak! Nyén ngurin suud. Wah, né penabuh pisang-pisang iba nénénan to. Nah, ben pok kan? Cak! Cak, cak! Ci! Né adi Kartala kija kadén lakun jelema. Duh. Tuh, jangan sing pada dap-dap. Dap-dapan kéto. Ah, siaga, siaga di Bangli. Berjaga. Nah. Iya. Padma tingkah ngrumasang. Mamuntil mati. Gending sia. Iraga idup dadi manusa di gumi, Dut. Mula penané, mula patut, mula kalaksanang dini di gumi sawiréh laksana waé cara anaké mamuntil mati. Iyané banget. Pisan dadi apa? Yén pelih pan raga ngapa laksana, inggih. Mungkin ja kabisané duaké. Sinah lakar ngapung, sing ada gunan. Saja. Oh. Mawinan. Apa mawinan? Buah karmané sing kéto. Oh, iya. Kénkén laksané. Ayo. Nah. Biasa. Tipat, tipat. Mau ulat lek matan ci. Kejengat, kejengit jelema. Oh, Suba ya gaé. Yén ngoné suba nak surya uling tuni, mara sing ngidang nayah tangkil mahi. Kéngkén? Apa kadén jemak gaé jelema uling tuni? Oh, dong cang pelang ci beli uling tuni. Hit. Nyén kadén ci ngajak beli dini uling tuni, ci ajak beli uling tuni dini. Beli kan ajak cang uling tuni dini. Hah? Nyén ngorang? Maksud ci? Muné ramé ni dané nyén ngorang beli kan ajak cang dini. Ah. Sing kéto maksud ci, lema sing nawang cerita ci. Kéngkén? Né nak sing bareng, sing ida dané ceritané dini kéngkén ci. Artiné kan nak liu ajak cang dini, né kéngkén beli? Pang da pelih cang. Nyén koné Widi ngéwér, ngadang beli manyama ngajak ci. Yén sing ja mula Widi éwér kén beli. Kéngkén to, ubat abet beli manyama cang ajak beli? Joh saé suba perbandingan ci nglawan beli dini to. Joh saé kéngkén raos sing beli? Ija koné aliang. Yén muné bagus beli makeplak cara rejuna, ngelah nyama crucut cara cai. Kéngkén, kéngkén, raos sing beli kéngkén? Muné bagus beli cara rejuna. Yén kéné jeneng rejuna cara bedogolé. Selah kan beli takon beli dané, kéngkén jeneng beli mirip cara bedogolé? Ih, ci taén olih rejuna. Ih, taén di wayang kéngkén beli? Tuh kan ada di wayang, asliné betaén tepuk ci. Aing sing karuan, sing bagus cara satuan rejuna to. Artiné ba sing mungkin yén bagus rejuna cara beli, yén muné jeneng beli cara kodok cara emplek kan. Oi, takoné dané beli. Nggih. Kén bagus cang kelawan yang beli? Besekan cak beli orang paling bagus. Ini orang. Takon jani dané. Mak beli nakon pang sing mapirian. Beli nakon. Beli nakon. Nah, ida dané ajak makejang. Né matakon jani bos matakon. Cén bagus sang Punta Jakarta lo? Aing nyak sing cang matakon, takon bén pok beli takon. Pok. Bén pok. Cén bagus sang Kartala kén Punta? Mulai apa beli? Kéngkén mapeto apa nemplek kan? Nah, né peto kan joh saé hidup. Joh saé kéngkén lo sang beli? Yo. Uling makurenan apa melén hidup ci kén beli? Wih, uling makurenan? Ah? Kéngkén? Ih, kuren beli jegég cara Anya Geraldine pang tawang ci. Beh. Kuren ci to cara Atun. Atun, Atun nyén raos beli? Taén ci mabalih sidul anak sekolahan to. Taén ci mabalih to ngelah ja nyama Atun ndang to. Kéto san majeneng kuren ci. Jeg aéng prawadan, jeneng kuren beli cara Anya kéto. Ah, lén kuren ci bungutné nganjuh kéto 3 meter. Ulian kesné beli kedék nolih kuren ci. Kedék kéngkén? Héran beli kén kuren ci. Ayo mawon beli héran, eh? Kesné kadang ngayah di Pura Dalem. Saja bener. Teka kuren ci. Kéngkén? Padahal awak ya nu di jeroan, kalau bungut ya di jaba tawang ci. Kéwala beli sing sanget sebet cang ngelah kuren kéto. Adi kéto. Kéto bakelebihan kuren cang kéngkén beli? Dija letak lebih kuren. Ané raos sing beli busan, to bakelebihan kuren cangé. Apa to? Bungutné kéngkén beli? Sing kéto. Saja kalau mula lebih, mula kuren ci to. Mun kéngkén? Di saget kayangné di Désa Pemogan, bén ngadang calonarang, sing perlu idah-idah ngalih Garuda. Duh, adi kéto? Kuren ci gén nganggo. Yah, kan sing perlu ngalih tapel, kan. Ay, nyajang, beli ngwalek, nah. Mantap. Yén kuren beli luung san kadén mirip. Kuren beli pang tawang ci. Kéngkén? Servis, eh. Wih, servis. Kéngkén? Mara bangun beli. Hah? Ling di kamar. Bang, abang kopi. Kuren beli apa dia pada wajib? Ini papa. Aéng ben bungut beli, eh. Tengah ini apa beli abang be guling. Tawang ci cara kuren ci. Iya, iya, apin kéto kuren beli nak cang kuren cang nak luung masih, kan? Iya, letak luung kuren ci. Wé kadang beli-beli kan semangat mara bangun abang né kopi. Menjengkel. Iya, kuren cang nak patuh masih kéto sayang né kapining cang. Engkén? Iya, mawinan semangat cang mara bangun to beli. Hah? Semang mara bangun di muka kamar cang nak ada kursi misi méja. Sing maksudné lu. Engkén maksudné misi kursi, misi méja to? Artinya pisah to. Ada kursi ajak méja. Kéto, nak mapeta ci sing. Aéng mipit sana ajak nyatu. Nah. Semengan. Oh. Mara cang bangun sih gitu. Nak siap, nak kéné. Apa adané bel berbunyi cara di toko-toko to? Hah? Klinting, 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 klinting. Nggih, to. Bo, cang. Artiné nagih kopi to. Teka kopi. Teka kopi kurenan cangé. Suba teka kopi ya? Suba teka kopi, rauh bucing. Apa rauh bucing? Rokok bungut telu cing. Kéngkén beli. Oh, ngerokok, ci? Ngerokok. Benjang asal suba cang ke kamar melipat, ben kurenan cang langsung matampet-tampet, pokokné sing dadi daki. Wih. Oh? Kéto luwih kurenan cang, sing nyarat kurenan beliau. Nggih. Mak salting. Apa mak salting? Makarangan sambil manting. Ibi cang lewat di muka umah beli, Bang. Nggih. Jeg magending kurenan. Ternyata dua kurenan beli magending. Nak juara menyanyi, jak dua peserta Bang Tawancing gesto. Kolok sih. Iya. Kéwala mula seken dua magending beli. Hah, nggih. Dingeh cang magending nonton. Wih, nggih, dingeh kurenan. Ada kéné to. Lecet yang numitis dadi anak lo. Sambil ada manting. Kopek, kepek, kepek. Sambil ada ngedél di betén kadén cang ayéh ngedél. Apa ngedél? Iya matané ngedél. Tuh orang beli luung kurenan beli. Oh, kurenan beli. Iya, iya, pén luung boten kurenan beli. Kéwala bikasé bau jelé kéngkénang beli. Oh, kurenan beli orang ci mengeluh. Iya saja. Kurenan ci sing taén mengeluh. Sing taén kéngkén beli. Makita belék kedék beli ningeh. Ya, ané mawinan beli makita kedék kéngkén. Kéngkén kurenan ci mengeluh, nak kurenan ci kolok to. Mau bang ya mengeluh, Bu. Wéh, yapén kurenan cangé kolok cara kéto, sing kéto. Apa? Nak liu sajan kelebihan kurenan cang, boren cang beli. Boren tetelu kelebihan kurenan cangé. Beli, kurenan kolok kéto bin sombong kéto. Wéh, beli. Apa sik? Sing kéto. Ha. Bungutné orang beli nganjung lebih kurenan cangé besik. Apa? Dadua. Dadua. Kolok. Ha? Bin besik, bin besik. Nggih. Sarap, eh. Nggih. Ya, sambil ngorta nak sambil misi hiperaktif to kéngkén. Nggih. Kalau mula sombong kurenan ci to. Sombong kéngkén, iya. Beli sombong mula kurenan. Jak kurenan cang obat abet, sombong kéngkén kenapa sing beli? Gesné kadén maan liwat kurenan ci pang telu di muka uang beli. Ih, saja wak mau. Pang telu beli ngauk kurenan ci sing makipak-kipak kurenan ci. Liwat kurenan ci man. Kéné yang bisa. Man, kéné yang bisa. Mula sing ada dadi aten ya mula maipah kén beli. Eh, artiné mirip apa dogol kadén belinya. Kéné to di muka umah beli, eh. Pakaruan beli ngoyol di muka umah, eh. Oh, kawan beli kurenan cang, eh. Oh. Ah, jual mahal kurenan cang beli. Maksudnya? Sing level cara-cara beli, eh. Yén cara cang mirip kanggo seken makaokan beli. Iya. Karuan beli makaokan di muka wang, di muka wang, eh. Aduh. Sengkalo. Engkén. Kéwala to nyén to sanget nang beli. Engkén lah deh. Kurenan cang nak bongol kan. Wih, kalau pocol ci masih kelakuan bongol. Dong udah pocol ngelakuan bongol, eh, makaangan sing taén ningeh yén cang teleponan jak papah, apa nan mamah dua cang sing taén ningeh kéné kéngkén beli. Kalau pedalem beli kurenan ci sing mati-mati ke kurenan ci to. Ih, wah, né sajan prawadan ija takon ida dané. Ija ada unduk jelema sing kal mati-mati. Kurenan ci kadén bongol. Bongol kurenan ci. Ah, saja. Pak Satak udah Betara manggil kurenan ci sing mati-mati. Sing kéto. Man to? Ya, ada kurenan cang obat abet beli. Men sajan sing lah kurenan jelék gitu, engkén yo. Ya, apa jelék kurenan cang kéwala bikas. Né kurenan cang luung kéngkén beli. Engkén to. Di luung kurenan cangé. Mawinan kayangné sing kéto. Engkén. Kurenan cang ba pasti masuk swarga. Woi, jani orén beli nah. Kéngkén. Ci kadén mamarok jak beli dini di Siwaloka. Saja. Eh, di swarga to nak memilih. Di swarga pang tawang ci. Kéngkén. Yén sing mangku pranda, yén sing pranda jero balian, kéto kan idup. Oh, yén dot beli di jauh. Di neraka ada idup. Ada mawinan beli dot idup di neraka, eh? Né kéngkén alih ada ditu, né bajang, né tua, né bencong, né bancih. Ada ditu nya. Ada mawinan beli dot. Angkat beli orén dah ngali kan idup ngiring Ida Betara, Ida Betara. Cén adén ke neraka ke swarga, adén ke neraka beli bareng. Bah, lu sajan gelem soléh, ida dané takonan beli. Engkén? Nyén nak dot masuk neraka, sing ada. Mawinan nak konyang milih swarga. Tu cara raos beli. Di swarga ada mangku gitu, ada apa kan di swarga cara beli? Eh, di swarga pang tawang ci mara bangun ci suba ningeh mantra. Bo, mantra yén sing nak lingsir, mangku. Tuh kan pergaulan ci ditu, bapak ortang wéda kan ci ditu. Bak ci ke neraka, pasti ci tekian, sepirit, kocok, mara bangun tuh ba bisa magending dangdut ci ditu. Dangdut kéngkén? Yih, aku tak mau walaupun aku dimadu. Jangan payah, wong. Ci jani di swarga magending kéto, yén sing lempak ci sandal ci. Mara bangun ci magending kéto. Abang pilih yang mana? Perawan atau janda? Gitu. Sing indah ci magending kéto di swarga. Cek aéng sepur bungut beli ya. Di swarga orang beli pemangku, padano, kan di sabangan mara bangun, peninggalkan mantra, gitu. Oh. Oh, sing karuan. Ih, eh, survei sudah membuktikan. Survei kéngkén lah, sing beli dari ke swarga. Ih, ke swarga tuh betaén beli. Orang beli ke sini ke dalam puri. Kemudian, tolak kan Ida Betara, nak merehab ke dalam puri. Iya. Kéwala sing karuan, sing beli di swarga tuh nak mangku, nak parana jeg sing karuan. Adi ci bisa ngraosang kéto? Ané manuwun cang wanén ngraosang sing karuan di swarga tuh ada mangku jak parana. Yén seken kén di swarga liu mangku kén parana, si adén ida dané konyang nagih dadi mangku. Berat benjep suud calonarang makejang makladuk kerauhan. Adi kéto? Ih, pang ngelah identitas mangku kéngkén beli. Pang nyidang masuk swarga. Mana kéngkén kira jani beli matakon ke ci, kéngkén kan nyidang masuk swarga. Iya, ya apa neraka sing mangku nak nyidang masih masuk swarga. Apa né mawinan? Apa mawinan kéto ci wanén ngraosang? Laksana né mawinan. Wiréh disubané tua matiné bakal nyagjagin. Disubané tua mati ané mula lakar antos. Saja. Disubané banyak pejat ngalap buah karma ditu. Disubané mati karma ané ngateh. Nah, mawinan sing ja pipis arta brana ané ngatenin beli. Man? Butuh tuah ja karma pala wé. Sing kéto. Mawinan sing ja karuan jero mangku wé kal masuk swarga. Dadi jero mangku ngelah identitas jero mangku. Hah? Sing luung laksana wé patuh masuk neraka. Oh gitu. Ah, mawinan dan malu ngraosang swarga ané sekala. Ané sekala raosang malu. Ih, ben ngaé-ngaé bungut ci. Yé. Ngaé-ngaé kéngkén raosang beli? Dija di sekala ada swarga. Dija tongos setu. Wah. Né, bo. Sajan mamengkung celekotok né. Man? Bedogol mula sing nyidang berpikir. Cai ngraosang kéto ngara. Yé. Yén cara beli sing ada swarga sekala, wé. Sing. Di gumi nak ada swarga sekala beli. Dijan letak swarga sekala, wé? Letak swarga sekala, wé. Hah? Kesenangan raga, wé. Tuh, ada ngraosang swarga sekala. Berarti yén kéto ada sesatuan sini sugih-sugih kan berarti ngidang. Pakatang swarga sekala. Nyén orang. Cang ada sing orang kéto. Ci ngraosang kéto mara. Wah, né sajan bebengkung beli né. Sing ja karuan ané sugih-sugih maan swarga sekala beli. Mana kéngkén kan ngidang makat. Ané lacur nak ngidang masih makat swarga sekala. Eh, dah lumar bungut, eh. Ada. Né sajan banci, banci dia ramé dedané. Bener ning orang sepi nyén di Pemogan nyén sing nawang gumi Pemogan. Ada calonarang nak ngatak ini. Cai ngraosang kéto yén sing bener banci belah nasi dini né. Dija ada nak lacur ngidang makatang swarga. Oh iya, cara beli ané sugih-sugih makatang swarga sekala kéto. Ulian ya teman-teman ngelah arta brana. Sing karuan. Oh. Apa? Ini mana cing raos. Ané mawinan cang ngraosang sing karuan kéngkén? Oh. Sing ja karuan ulian arta brana nepuk ané madan kesenangan beli. Man? Nak lacur yén suba ya luung idupné, tenteram ya kehidupanné, tenteram di keluarga, tuh nak swarga sekala masih. Tuh swarga sekala, wé. Mawinan ida dané makejang tuh pada gengsi yén suba lacur. Adi kéto? Lacur kan karaosan lacur. Sing ja ulian sing ngelah pipis, ya kan? Man? Karaosan lacur ulian idup raga sai mamengkung ulian marasa terus apa adané bingung. Betul, lacur ya. Oh, mawinan yén sugih itu sing karuan nepuk swarga sekala cara orang sing cang busan. Jadi kita memang. Ya pin sugih lantas kéwala liu ubar rentenir apa? Sugih ulian menyilih, sing muncul. Begitu. Iya saja. Mawinan cara beli, cara nénénnya. Apa nénén? Engkén. Penampilan beli mewah. Ya. Kéwala ulian penyilih. Itu nak bemanya ada LPD ini. Oh, sih. Nih. Tapi kan Kéngkén. Nah, nah, benci jani, nah, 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 nah. Mawinan lek tuni, ida dané nak benawang, luwung tua kencang, bagus kencang. Nih. Oh, demen aja anduk nih, kan, ida dané. Ayo, ngeranang, sing cang demen yén cara kéto. Cang nak sing sombong cara beli, ya, cang lek tuni orang. Soalnya ya ingat-ingat kan kalau raos sih benah masih tutut. Benah kéngkén. Yén cara beli nak man ngeték yang sastra masih. Meh. Yén cing raos sing mangku kan ngidang dadi kakak tang swarga. Ah, saja. Ah, mungkin dia nawang sastra, ah, mungkin dia nawang tutur. Yén nu tingkah, yén nu masih tutur anggon mapaéng-aéng, mapajum-ajum, pang aéng lantas anakané lén merasa takut. Ah. Ini ada artin masih. Saja, yén kéto nyak beli kan luwung to. Ah, kéto masih tingkah, hé. Kéngkén. Ah, mungkin dia sugih, hé. Ah, mungkin dia raga nyaluk sesananing putih, hé. Saja. Yén nu sipaté keslimur dén rajah kerawaning tamasa. Nah. Sing ada warténé putih. Saja yén to. Tuh, ané titiang nang kén Ida Betara Gana dini. Nah, mawinan adané cang kelawaning beli dini sing kéto. Ngiring kadiangan Ida Betara Gana. Waduh, duh, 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 duh. Wih, suba pedampiak watek genarwané. Saja. Bakal nyanggara sapamedalan Ida Betara Gana. Nah, pang sing ulian cang kelawaning beli reret saprabawan Ida sing kéto beli. Nggih, nggih, nggih. Lan jani tangkiling. Pidaging mamitang lugra titiang Ratu Betara. Duaning sampun ebet jejel kapenuh tanpa linggaran. Mungguing paseban agung druéné. Durus, durus palungguh Betara medal. Renane. Sang Hyang Kanda ya tekang kandelasan. Kadi buta raga rungu suaranya sira. Gusti Ratu beli. Kéngkén ja cara suaran kilat atik. Nah, sayuwaktianga titiang mirengang kadi wecanan. Oh, panriwawus umandekaken Hyang Siwat manemaning Sakasri Cakra. Duaning Palungguh Cokor I Déwa sampun nglinggiang kadi linggih lingging aji sastrané ring angga sarya. Yén nimitanian nantian galang jenarté janira Sang Hyang Baskara Dipati. Sapa wijilan sirang kanda? Nika sané mawinan. Tejang Ida Sang Hyang Baskara rasa masih ring Palungguh Cokor. Saja. Durung asat peparangan diri. Warwakil kacarian lo. Dadi kana kareng saturan wong ngelap-ngelap mare wonten ing kandang saga. Inggih, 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 titiang, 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 para kasih. Wonten mriki. Makejang Sunan. Wawang wus mulat ri kerangan. Nggih, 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 nggih. Dadi katon. Wari cerakan kumatur wangsa wiji. Inggih titiang, titiang parekan Ratu sareng kalih. Ya, Ratu kita matur. Ya, nggih, titiang. Hei, kalanian sira yang kana. Umul baru wénten ikanang saba manani. Ya, medal palungguh cokor I Déwa sané mangkin asapunapi? Dadi tegenjung baru wénten ikanang parwata giri. Geger baru wénten ikanang wana cala yata. Wéh, jeg marasa magejaran gunungé. Ri sapamedalan. Ida Betara Dana. Sing kéto beli saja. Wéh, wéh, kakung. Sang Hyang Baskara Dipati kumingkep baru wénten ikanang méga. Jeg marasa nguntul. Marasa lek mirip sing kéto beli. Surya. Menawa takut lawan prabawan sirang ganda. Mirip jalak tekén wibawa. Nah, ulian téja Semar. Mengkap di durin saja. Bambu nih. Apa yatna marmitania? Napi sané mawinan? Apan sira Sang Hyang Gana wus anu ngalahkeun kunang aksara satu. Nah, ané mawinan sing kéto beli. Mapan Ida Betara Gana nunggal ané madan aksara. Aja. Mara wénten ikanang napi aksara angkara. Nggih, nggih, ring dija kena aksara angkara nih. Mara wénten ikanang napi? Oh, di tengah, di waduk itu. Nah. Mara wénten ikanang sahasa cakra, aksara mangkara yata. Oh, yén alih lantas di dhuwur, di dhuwur, mapan kocapang triangga. Di sirah. Aksara napi, Bu? Angkara yata metu. Nah, angkara. Aksara angkara né saja. Yén numatungil mara wénten ikanang adnyana yata metu kang aksara ongkara yata tan. Oh, yan dikenaké lantas di sajeroning kayun aksara ongkara. Iya nimitanian metu kang dibya caksu. Prabawa wibawa ri sariran pun sirang ganda. Oh, ané ngawinang jangkep rasa kelanguan. Saja nyentuh beli. Lantas para jana dé rep sirep asin pakon makejang bani. Nah, saja. Para déwata aning swarga loka natan waniya rukmikat. Asik sepakon sira yaman. To mara manusa. Nah. Apa buin déwa wé tangkas. Sing ja bakal wani tulak. Sing ja. Iya, nimitania. Deleng. Nggih, dia. Loh, deleng, deleng, delengaken dari tuas pun sirang gati. Déwa Ratu sayuwakti angob titiang anten prabawan kadiangan. Menawa kana kang sumaweh para wénten ikanang swarga loka. Inggih. Ana kang sumaweh. Wih, rasa Déwa Ratu. Sing man ngaéhang biyen. Saja. Boleh titiang bak ngrereh. Ponyaé sing ngriki ring swarga. Wah, yukti mah bener kaya-kaya satu. Duaning bawa téja muah kamuhane sampun sida medungé lah. Jangan. Ayo, ayo kita amuji-muji. Muji ya titiang bakal muji kadiangan Ratu. Inggih, inggih. Nggih, terus. Oh. Apa penjelasan? Sayuwakti kapinaweng pisan duwé kebenaran kali Ratu Betara. Oh, cedok aja deh. Titiang boya ya pacang doh, Ratu. Eh, Ratu Makru, lah kena pada tangian. Peparenga anget tangkis sirangkana kayan. Yén kénten lurus, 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 lurus. Lan kiri. Tenang, tenang. Jeraka Pokalakan. Inggih titiang, titiang Ratu. Oh, jedo, oh, jedo. Duh, kapan titiang bakal ngeduk ring Palungguh? Ayo, tunaning pariat. Nggih, durus, durus. Roh kena pada mampir-mampir. Durus. Jeraka kita. Titiang, titiang, Ratu. Oh, aja kulen, aja kulen. Titiang nénten ya pacang lén-lén, Ratu, terus. Lah, ada pepareng ayu ija-ija. Eh, titiang ini. Jadi. Nah, aliang, aliang. Aliang, terus. Gagat, Batara Liniman. Matur, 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 Kyai. Ratu. Ida mamitang luhur titiang Ratu parekan sareng kalih. Medal raris kanti mangkin. Katangkil antuk titiang menawi wénten sané pacang baos durus, durus Ratu. Riwawu mangkana. Antian memawang muja sira yang kana. Aku Oli cerakanku pokalakan makri. Iya, iya. Antian purna jagat indri tuas nalan sira yang kana. Lédang pakayunané napi sané mawit. Apan sira yang kana. Wus ida angambeki swadarmaning pinaka déwata. Ané para wénten di kandang swarga loka. Ané mawinan sing kéto beli. Ulian Ida Betara Gana nyidang lantas nampakin kénkén lantas sesana né dadi kénkén laksana dadi déwa. Déwata. Kéto masih sunga nyén sida ngemiaken linggih ajin Ida. Wah, saja. Apan sastra pinaka dasar lumaksananing ulun. Yén nimitanian matunggila sahananing asastra aji kabreh. Yata mara wénten di kandang ajnyanan pun sirang. Mapan makejang anak laksana madasar ban sastra. Saja. To ané mawinan Ida sida yén ngambekin daging sastrané matunggilan lantas. Ya. Siranggana in putra denirang sira yang yangin nilakanta. Napi malih palungguh Cokor Ratu kaputra antuk Ida Sang Hyang Siwa, Ida Sang Hyang Wenang. Iya nimitanian apan siranggana pinaka putra suputra nutri sepakon sirang yayang sira yang paramesti guru. Jo mirip ané mawinan sing kéto beli. Kaputra lantas dadi suputra. Kabeh Ida Betara Siwa. Sakancan ané katutuh. Saja. Ajin Ida bakal nggih. Nah, ya. Kéwala celaka. Ana yata angawé kepal mastakan siranggana kaya-kaya. Wénten awénang sungsut di sajeroning pikayun napi minab sané mawinan. Yata tan hanelen. Uminget sira tingulun rika kanan ikanan. Yang ibu yata mara wénten ikanan. Maya pada yata tan. Éling raris palungguh Cokor Ratu, rika wéntenan Ida Wibi, rika ring Mercapada. Inggih, sampun. Apan dagatin durmuka. Siranggana celaka. Apan kalanian nguni pura. Sira kingulun anglepasaken kunang aji tenung. Yén ingetang lantas ané suka lantur tenung. Saja nyén beli. Tugasé Ida Betari Uma, mautus apang alih empahang lembu. Saja. Kadén mau temu semara ngawur ke rakmin. Kapining Gopala ditu di jagaté. Nah, saja. Oh, lantas tentu mungkin Ida Sang Hyang Gana, mawinan lantas. Kageseng tenungé lontaré antuk Ida Hyang Betari Uma. Nggih, sangkaning dukan Ida né kelindang. Mawinan ci manik kuané. Kénkén itu beli. Yé lantas meluasang sing jero baliané. Dong bos minggu nyén balian. Ané mawinan? Nah, sing karuan penendungan itu bener 100%. Oh, yén lontar ané kedas, baca ke balian. Lontar ané puun lantas baca, wah, samar, samur lantas sisi. Kéwala celaka. Inggih, napi punika? Inget siranggana ri sepakon sira. Yang aji sira yang pramesti guru. Wénten raris titah Ida Yaji sapunapi? Inggih raris. Lamakana sadinani mangké juga siranggana. Lamakana tumedun mara wénten di kandang sarwa tatwa. Mangda sida raris wénten sing kéto beli. Oh. Tedun puun kemu ke jagat. Saja. Ini tedudoné, gumantiné. Apa yata marmitanian? Sané mawinan. Budi Celaka. Yang? Apa nirugenda mara wénten ikanang mayapada? Mangkana juga kabiahparan gatin ikanang parajana ya. Ada udah lantas kabiahparan. Nah, sing kéto beli. Kéto masih parajana, makejang. Ini napi sané mawinan? Sangkanian wiwekan sirang ibu. Apan sira ibu matemahan Durga Berawi. Ati sangkanian. Kabiahparané punika mawiwit saking kawisésan biang Palungguh Cokor Ratu. Mabener. Yén nimitanian siranggana bipraya pedek atangkil ri jeng sira ibu. Anu yatu mara wénten ikanang kahyangan. Nika minab sané mawinan Palungguh Ratu mangdané prasida tedun nangkil ring Ida Hyang Hyang Ibu. Bah, lamakana natan mangkuh bojang. Lamakana natan matambah-tambah wong petang jana mara wénten ikanang mayapada angemasaken lara. Nggih, nénten. Ngiring mamargi, mangda nénten sué kabiahparané sané wénten ring jagaté. Aha, yatoné mangkana, atangian. Nggih, terus. Pepareng lawan siranggana tumedun mara wénten ikanang sarwa satua. Inggih. Wah, kawingking, kawingking, kawingking. Inggih titiang. Méh, méh wus prapta mara wénten ikanang madyaning loka ya tetap. Niki sampun rauh ring mercapada. Suba mirip ngeket kéné beli. Tan ana jurang, tan ana pangkung. Luir nian tegal penangsaran ya tetap anu wadeh. Jeg sing ada jurang, sing ada wabing. Kéngkén ja cara tegal penangsarané. Parajana mara wénten ikanang mayapada. Prasama aturu tan manut mara wénten ikanang sastra agama. Beh, Déwa Ratu. Kéngkén makejang pada pules né beli. Sing ada inget mirip. Kén aksara agama mirip. Males ya, ubuh ya. Mayus. Oh, tuh, tuh, iwasin ci. Kéngkén. Ané sugih, ané ngelah. Oh, pada meliang-liang. Nah. Sawiréh marasa kén ibané ngelah, sekancanané to ten sida bakal. Mirip to kadéna swarga sekala. Beda, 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 beda. Ampura, ganggu. Kéngkén to, Beli. Ané tuara bareng masih meliang-liang. Hah, boya tuara kéngkén bareng meliang-liang. Yé, tuara. Ulian ya bisa ngadep tuara. Tuara. Ya ngelah warisan tuara adepné to. Tuara itu? Tuara. Hah. Ya kakin kadén kang apa? Iya, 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 iya. Iya, nimitanian prapta kang mrana mara wénten ikanang mayapada celaka. Nika sané mawinan wénten kabiahparané taler. Yata tansah sangkaning wiwekan sirang ibu yata tansah. Dong kéné kawisésan Ida Hyang Betari. Saja itu beli. Ah, lamakana tanah kasepa. Iya. Pepara-pepara kita. Iya, durus, durus, durus. Sira yang kana bipraya manjing mara wénten ikanang kahyangan dalem yata tansah. Mangkin kali tunjuk. Iya, tiga desa. Laju, laju, langkah. Irang kana yata tansah. Yata, yata, yata. Ih, iringang, iringang Ida Betari Ati. Lautang, lautang, lautang. Nini keranan kuni jodoh. Inggih titiang Ratu. Mangkana juga sisian kuni kali. Apan wus pana maya gawah. Dengahking latri, iya, iya, kaya mangkin. Inggih, mraging sekadi telwacana druwé sampun tengah latri puniki nyaluk masané Ratu. Gumaka sisianku, rencangku, lamakana sida dateng kepada kelawan. Déwa Ratu yang sampun kadi asapunika. Pang yang titiang narekin para sisia druwéné jantos-jantos riyin Ratu. Pang sami polih tangkil ring Ida Betari. Aja kéto Adi, tautang lah. Iring-iringan Ida Betari Adi. Jalan, dada abang, dada abang. Nah, apang kéto subadi, apang kéto subadi. Dabdabang, dabdabang ragané déwané Adi. Pedek tangkil ring Ida Betari Sasu. Nada makelo, makakas, makekes kéto. Srepetang, srepetang, ragané déwané srepetang. Nah, apang kéto suba, apang kéto suba, Adi. Nah, pang ba mabriuk-briuk kéto aja onyo nyamon. Melahang, melahang tegak i déwané. Melahang semu, melahang liat i déwané Adi mapan i déwa ada dini. Nah, iya, Ida Paduka Betari Sasuan saha. Matur, matur i déwa, matur Ida Betari Sasuan. Suba kaélingang antuk Ida Betari, matur nah lo. Déwa Ratu. Atur para sisia druéné Ratu sakadi nadaksara. Paduka Betari maputusan mangda ipun pedek tangkil. Inggih durus ngaksi, Ratu Betari sampun sami, sampun nangkil sisian druéné Ratu. Sabehin pawacana para sisia druéné Ratu. Réncang di gulut kita bersama. Nah, réncang-réncang Ida Betari nyai ajak makejang Adi. Muda mudi kala kali yaksa yaksi bergala bergali. Muda mudi kala kali yaksa yaksi bergala bergali nyai ajak makejang. Makana juga manusia. Itu masih manusia pada ajak makejang, réncang-réncang Ida. Wani. Setata nunas panugrahan bener. Kita masih makejang ané setata nunas panugrahan Ida Betari. Mabener, mabener yata luir kaya-kaya satua. Saja, saja cara atur déwané ajak makejang Adi. Abet. Mimitannya. Sira ibu ajini kita bersama. Ngapa nyai nawang apa keranané nadaksara kadiangan Ida Paduka Betari maputusan apa nyai tangkil? Aduh, citané sira ibu. Ada mungguing daging pakayun Ida Betari. Nah, menang ningehang. Bé palayan ira ngawé kasmalan, latin ikanang medang kebulan. Kéngkén jebah nyai, pakayunan Ida dini jani tusing ada lén, bakal ngaé huru-hara, ngaé kasmala dini di medang kemulan. Kemudian, kemudian kita nyatur désa. Jadi nyai itu mau nyatur désa, jadi nyai. Kita sih wara nugrahan. Hyang Catur Durga. Nah, sing ada lén yang kula suci nyai wantah Ida Sang Paragayan Catur Durga. Aning purwa yata. Nyen kangin nyai, Mas Ijo. Wana kilat Sri Durga mawi panugrahan lawan kita. Yén Durga bakal mapaica panugrahan kapan, Nyai? Ana rencang pemutane. Ida mungguing rencang-rencang Idané. Bergala bergali yaksa yaksi. Sing ada lén bergala bergali yaksa yaksi. Tumut pepareng lawan kita. Bakal. Di perairan ira ngelepas. Gering lara roga ya. Sing ada lén bakal ngelepas gering malu roga anak sadane di gumi Medang. Oning daksina dari Durga bepraya di lemah wes panugrahan. Nah, iyan ditu lantas bedi-bedi bedelot di daksina dari Durga bakal mapaica panugrahan. Rencang pemutane. Pemutan Idané. Sekananing dedemit malikanang sétra. Dedemit, dedemit di sétra to makejang bawa buta. Bepayan ira pepareng ngelepas. Pasti kalau ngalor. Gering wiguna. Oren, oren, jadi. Né bakal ngelepas gering, asing-asing gering kéto masih kegunaanné ada di gumi né. Oning pascima suksmi Durga mawis panugrahan lawan kita. Yan lantas medauh Laksmi Durga né bakal mapaica wara nugraha kapan, Nyai? Anu biasa. Rencang pemutane. Pemala pemali. Berkala berkali rencang Idané. Oh, ngelepas gering klesa. Gering klesa bakal lepas kapan? Oning utara. Raji Durga mawis panugrahan lawan kita. Yan di madaja, Raji Durga né bakal mapaica nugraha kapan, Nyai? Anu rencang pemutane makabekan. Nah, rencang. Bepayan ira pepareng ngelepas. Gering papa klesa. Papa klesa bakal. Oning madya. Di tengah lantas. Di ulun bepayan ira mawis panugrahan. Tapi Durga bakal ida. Anu yata rencang pemutane. Rencang pemutan Idané. Buta jangih tan buta langkir buta lembu kania. Wah, tiga sakti beprayan ira pepareng lawan. Nah, tiga sakti. Nah. Nah. Manusa né ané suba picang mémé panugrahan. Nah, ayang manusa ané suba kapaica wara nugraha. Ini Nyai perumasan dadi kurung Betari Tangkawang. Pusat waluyan Nyai wan suba dadi kurungan Ida Betari. Ri kalané bakal magojek Nyai, mula bakal gojek nih. Nah, disuban lantas dadi anggané bakal ngojek, Nyai bakal gojek ka kabeh Ida Betari. Lamakana sida minget. Kuat ini kandang. Para jana ri swadarmanira. Apang sida ngaé i manusa inget sadar kapining ané madan swadarmané dadi manusa. Sumusup ané nganggo sariran i manusa. Nah, mau nyusup di anggo sariran. Ah, ngawi kasmalan gati. Nah, ditu lantas Nyai kéngkén ja baan Nyai, baan Nyai prasida, prasida Nyai. Kasmala papa roga neraka apang mamurti dini di. Wayang apa yang tonik makan luwih? Wakiane sira ibunda. Nah, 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 yan kéto lantas. Pakayun Ida Betari sasuhunan Nyainé, man-man kéngkén Nyai ajak makejang. Kéngkén, bakal sanggup, sing sanggup, atur naké. Matur, matur, adi matur. Apang kéto nak édéngan jani kebisanan mongkén paiké anaké Ida Betari. Sing dadi mapunda-punda. Tuas nawan sira Hyang Durga Dewi. Iya, Déwa Ratu mapuara ledang. Nanging. Wénten. Inggih. Ida keni kalika. Kalanian para rencang sisia tumedun mrawénten nyatur désa. Yan sisia ané kema tumedun ka nyatur désa, nyatur désa. Ing ulun beprayan ira. Wanangun yasa semadi. Nah, ini kan. Marikanang kahyangan dalem. Ida kawenangan ngemit. Ri kalane sira Ibu Wanangun yasa. Inggih Bang Hyang titiang Ratu Betari, malih pidan titiang bakal ngetohang pamargin inggih Betari. Sing dadi ada ane bani manjing di kalaning meme bakal nangun yasa di kahyangan. Oh, kengken ban pang sing ada anak masak, budak kala sing ada anak ngokeh, iya, ya, sing makane. Ira, awadian lumaris para sisianku pada sami. Nah, nah, ngiringang, ngiringang Ida Betari, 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 Betari. Bangun, bangun, Ida Wadi, iring Ida Betari, bangun. Nama sadewek tiang, Mbak. Nah, apang kita subadi, apang kita subadi. Jani, jani suba edengang kebisan I Dewane. Di subane I Dewa nyatur desa kengken ban I Dewa. Apa nyidang jangan kasmala. Di malih gosip, kira gosip. Nah, apang kita subadi, apang kita subadi. Dengklengang batis I Dewane, dengklengang batis I Dewane, Adi. Gambahang roman I Dewane, gambahang roman I Dewa. Nah, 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 apang kita suba, apang kita suba. Gambahang roman I Dewane, gambahang roman I Dewa, selepang layah I Dewane, dengklengang batis I Dewa. Ya, tengah-tengah keneh Dewa, dah, tengah-tengah keneh Dewa, bakal ngaturang ayah ring Ida Betari. Kengken tetujon sekali Ida Betari, apa ngidang dia nyai? Nyai kasmala ke kegeringan ini di bumi ini. Apa nginget di manusa pada kapening swadarmane? Apa kita suba? Panca Durga Ring Monceng kebisan I Dewane. Ane suba kapaica ajah-ajah ring Ida Betari. Jani, jani suba edengan, jani suba edengan. Nah, apa kita suba nyandi bedaja, lantas dadi lunas. Nyatu, nyatu desa perunasi cana Dewane. Ada aja penyanyi medal di tengah-tengah. Déwa Ratu luwih, luwih. Suba paica, paica, pajak, pajak, apa yang raga Déwa. Punika ngawasana. Setrane Sampun kasah, luka. Kenapa kita Sumadi? Laut, laut, laut. Ungsi, ungsi, genah Ida Déwa, ungsi, genah Ida Déwa, genah Ida Déwa. Ingetang, ingetang, ngalih kasmala, dini di gumi pedang kemulan. Laut, laut. Apa kéto Sumadi? Apa kéto Sumadi? Majalan, majalan, I Déwa, majalan, I Déwa, majalan, I Déwa, majalan, I Déwa. Maos bakal ngentut puri lampah Déwané. Majalan, I Déwa, majalan, I Déwa, majalan. Majalan, majalan, I Déwa, majalan. Pak, Pak. Mau kita pulang pasti dia mana laut, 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 laut. Ram, ram, sendanira Sang Hyang Déwangkara. Ukirna aketikang wénten ing ruaning taruwakya. Wantian mijil. Kawitan sira Hyang Betari Durga mawanten ing kahyangan. Bocah putih. Kala, kali, jin, sétan, demit, bocah iki. Peparengan, peparengan kelawan kakanda kaya mangkin. Biprayang wijah-wijah. Tumedun maring sétra Kanda Mayu. Riwus napak maring kanang sétra. Lamakana. Sira sisian Hyang Betari Durga. Angujah-ujah. Riwus. Pangrangsukaken punang bucari. Atiang apa? Panumadian sisian kumusane. Wai, wai, pepareng, pepareng, kelawan kekanca kaya mangkin. Wiprayuang wijah-wijah. Anglina kita. Ngruancening kahyangan. Anayata kanugrahan Hyang Durga Bhérawi. Panca Durga karana. Énak. Énak mangkin awak. Rikanangan betul. Lamakana kasidan manusa. Rumenget. Marikanang swadanané madadi. Angawi rugenda. Ngatur désa kota kita. Sisianku bersama. Tumujuk kita maring Purwa. Manados tiap pedak putih kita. Tumujuk kita maring Daksina. Manados tiap abang putih kita. Tumujuk kita maring Pascima. Manados tiap kuning putih kita. Tumujuk kita maring Utara. Manados liak nang putih kita. Mangka tumujuk kita maring Madya. Manadosin liak manca warna putih kita. Angawi rugenda. Ngawi rugenda. Oke, nah jadi watang lo. Boleh. Watang nih. Watang nih. Watang ya. Ngading, ngading, ya. Nunas sugra titiang panjang Ratu Ida Dané sinareng sami, sada kantun ngadeg. Tunas ica titiang mangda lédang ngelinggih. Tunas ica mantuka dangu Ida Betara sinareng sami mangda lédang malinggih. Suksma. Wah. Cek. Cek. Nah, ngiring-ngiring mangkin sareng sami nggih malinggih, malinggih. Wénten sampun genah. Inggih, lugrayang titiang nungsur galah duéné. Sugra pakulun padu Betara sesuunan makasami. Trimuakena sembah ing ulun, dumugi natan kekeneng sot-sot upadrawa. Rikalaning manusan Paduka Betara, ngojar linggih Paduka Betara. Sugra pakulun titiang Paduka Betara Betari sané malingga-malinggih ring Dalem Sakenan. Sugra pakulun titiang Paduka Betara Betari sané malingga-malinggih ring luurin Uluwatu. Sugra tu Betara Betari sané malingga-malinggih ring Pura Désa Puseh, Désa Pemogan. Sugra pakulun titiang Ratu Bagus Sakti sané ngrajegan Désa Pemogan. Sugra pakulun titiang Ratu Ayu Sakti sané maprayoga ring Dalem Sakenan. Sugra pakulun raris titiang Ratu Ayu Sakti sané mayoga ring Susunan Wadon. Sugra pakulun titiang Ratu Arum sané ngwawa Puseh. Inggih. Dané jero mangku sané suciang titiang, kénten taler krama désa sareng sinami sané sampun raris wénten ring genah puniki. Kadiang ayu bagia manah titiang polih raris ngaturang ayah wenginé mangkin. Ring sajeroning ngawéntenan sesolahan panyalonarangan kadi wengi puniki. Napi tih makawinan sakadi asapunika? Duaning manut sané sampun kauningayang, kawéntenan raris pratima-pratima, tapakan pelawatan-pelawatan Ida Betara sareng arcanem-arcanem sané wénten sampun raris prasida kabecikan, kaudakan, nglantur raris ring sajeroning pangratep sampun katur pamlaspas pamasupatian. Nglantur raris Ida Betara sesuunan katur lunga masucian, ngrehang ring rahina Tilem sané sampun lintang. Wantah nunas kasidian Ida Betara makasami. Nika mawinan titiang i krama sané nak tanpa dasar. Jugul kadi titiang punggung, sangkaning raris dreda baktin titiang ring linggih Ida Betara sesuunan. Purun raris titiang ojah kawéntenan Ida. Inggih. Ritepengan galah sané becik puniki, titiang nunas ring Ida Dané, krama sané sida rauh, sané teleb pascat ring sajeroning sastra aji lan agama. Nénten surut-surut titiang pacang nunas panuntunan. Sakémaon sané baosang titiang mangkin, wantah ja krama wargi sané ngamargiang margi sané nénten becik. Setata raris ngamargiang ngaji ugig, ngristi, nesti, aneluh nerangjana sané kamargiang. Titiang boya ja mapisalah ring krama. Duaning ring jabayang wénten sastra Sang Hyang Aji, sapasira dados mlajahin Sang Hyang Aji. Duaning ring jagate klotah raris kabaos kiwa kalawaning tengen, sane ngamargiang pangiwa patut raris kasarengin antuk panengen, mangda sida seimbang pamarginyané. Sakémaon sané ngamargiang pangiwa aji ugig setata ngawi kasmala ring jagaté. Raris ngawi nyakitang nyama braya kanti. Memati-mati wong tanpa dosa niki sané nénten anut ring sajeroning pamargi agama. Raris mangkin yén wénten raris iriki krama désa pamekasnyané tunas titiang ngiring. Sangkaning raris Ida Betara Sesuhunan sampun malingga-linggih ring tingga, wantah nyejerin kasidian Ida. Durus, yaning wénten semeton riki, krama désa pamekasnyané. Pintonin raris Ida Betara sungsungan jagat ring pamogan. Ida sampun malingga-linggih tingga agung. Durus pintonin mangkin. Pét pradé raris nénten prasida antuk. Nah, sangkaning dreda bakti damuh Ida raris krama désa, mangkin sampun wénten raris ring samping titiang ring ajeng Ida dané makasami. Krama désa sangkaning dreda bakti ngatur pangayah nulus ring sajeroning dados watang-watangan, dados watangan matah. Yén pét pradé purun durus tadahipun makakalih riki. Sampunang malih nyantos bénjang. Riantukan sesolahan puniki wantah peteng puniki kémanten. Ngiring sang sapasira sané ngamargiang aji ugig setata ngamati-mati wong tanpa dosa, tanpa salah. Niki wénten watangan sareng kalih. Makakalih niki wantah sangkaning manah sané lasarin nulus ngaturang ayah ring Ida Betara Sesuhunan. Mawinan raris dados watangan mangkin. Yan pradé wénten sané pacang mintonin durus galah aturang titiang. Napi panyurwadian druéné? Yadiastun saking jumah, ngacep saking jumah, dados saking dija ja Ida dané magenah. Durusang. Pradé raris nénten sida antuk mintonin minakadi Ida Betara Sesuhunan titiang. Niki wénten krama désa, wénten raris seka gong titiang taler. Pragina-pragina akéh, krama désa sané ngamargiang kadarman akéh. Durus pintonin mangkin, sampunang nyantosang malih rahina sané bénjang. Saking dija pametuan Ida dané? Dasa désa saking kangin, saking kelod, saking kauh, saking kaja, durus. Inggih, yén pét pradé raris nénten prasida antuk mangkin puniki, malih titiang micayang galah niki. Durus napi-napi panglekasan druéné. Mangkin sampun centokan ring linggih Ida Betara Sesuhunan. Sangkaning raris titiang krama désa ngwéntenang panyalon narangan kadi mangkin. Riantukan mangda sida jangkep pangilén sané katur mantuka ring Ratu Betara Sesuhunan. Nika teh mahakuinan wénten raris sesolahan panyalon narangan kadi wengi mangkin. Wantah nyejerin kasidian Ida Betara Sesuhunan. Nah, mangkin sampun durus sané lédang kayun pacang mintonin. Yan ten sida antuk mintonin sesuhunan titiang, kadi wau durus wénten watangan matah. Krama taler wénten, sekaa gong, pregina-pregina, sangkaning lascarya nulus ipun ngaturang ayah ring linggih Ida Betara. Pradé raris nénten prasida antuk mangkin puniki ngiring malih jebos jantos irika ring panepi, ring catuspata. Nggih, jantos ring catuspata. Irika durusang cihnayang kasidian Ida Betara Sesuunan antuk mintonin watangan matah puniki. Inggih. Raris, yan nénten raris prasida antuk iriki menawita kadut kantun kemad lek ring sajeroning kayun manah. Nggih. Tunas titiang awit mangkin puniki. I krama désa makasami. Napkala raris katur patirtan pujawali ring pura désa. Ngiring. Sareng-sareng masarana antuk canang asebit sari, rauh tangkil nyakupang kara kalih tangan duéné. Nunas-nunas pasuécan Ida Betara. Sangkaning sampun mabukti rahina mangkin puniki. Nénten wénten Sang Brama Corah, sang sané ngamargiang aji ugig. Nesti neluh nerangjana sida raris mintonin kasidian Ida Betara Sesuunan. Inggih. Mangdané raris ngawit mangkin puniki nglantur riwekas krama désa setata éling ngaturang sembah pangubakti antuk nyakupang kara kalih tangan. Mapan sampun mabukti indik kasidian Ida Betara majeng ring krama désa makasami. Inggih. Kadi asapunika titiang ngaturang ri kawéntenan sané mangkin puniki, duaning nénten wénten sané purun pacang nyoba mintonin ring sajeroning kawéntenan watangan matah puniki. Dumadak-dumadik semeton krama désa sané ngamargiang aji ugig kadi asapunika sida raris, nggih, mawali-mawali ring pamargi sané patut. Inggih, kadi sapunika prasida antuk titiang nguningayang kawéntenan mangkin puniki. Maka kirang langkung raris titiang lungsur geng pangampura, wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, suksma. Memang yang aku ngadok baterai mesin soal. Sing aku ngabok, ini, ngabok komplit. Masih pas. Pusat kan full itu. Tiap center full terus 5 jam. 5 jam, satu memori 64 giga, 5 jam. Progresif. Rekornya progresif. Masih ada channel BBC. Bali. Lawat ya, lawat. Mungkin sekitar 20 sampai 10. Hah? Kenalan, Gus. Oke. Nah. Dibalik, bukan dibalik. Terus dibalik. Enggak. Patuh kena. Ale, ale. Secuing pén. Keta batis makhluk, keta mang. Mana jadi polta apa kena semua. Aduh, luar biasa, tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Sekaa Gong Sanggar LPD Jaya Abadi. Dia jadi mau kolok jangor tuh. Ini buka, buka spanduk, buka spanduk. Ya, ya, ya. Nah, Sekaa Gong apa yang penting semangat, gue suka gaya lu. Sugra, panglingsir sareng sami, sugra. Luar biasa. Ning ngamprah Calonarang 6 bulan Guru Tuyik tuh. Kayangné di Pemogan. Uni luung WA-né. Ngap, di LPD Pedungan mapayas kéto. Ke Pedungan dia. Ini koreksi LPD Pemogan. Wih, luar biasa. Ku dini sing perlu ngaé sambelihan ada pitik dangéné. Dini kan ada pragina mapayas langsung ngamprah kredit. Amat sugih gumi. Jembatan bisa hilang. Oh, ini gumi hebat-hebat, makanya suksma niki ring panglingsir titiang dané jero mangku. Sang Rumaga Suci sané dahat mustikayang titiang, luar biasa, tempat yang paling spesial, peken yo, tongos ngundang yo. Ya pokoknya hebat tuh. Konden pemilu bengi TPS tuh. Wih, hebat istana Mbak Yurangda mula keren. Iya ngajiang seni kéné. Napi mawinan iraga ngajiang Ida Betara, pang sing iraga kan bungah pakaiannya, tetapi mengekspresikan sebuah nilai seni tidak sebungah pakaian kita pocong. Makanya iraga kéngkén iraga dadi sang maraga bakta, pang saja mabukti baktiné ring Ida Betara. Ajak Betara nak gampang-gampang, ajak jelemané kéweh. Makanya napi mawinan Ida Betara sing nuntut. Pernahkah Betara minta babi guling? Iraga ke Pandegi to. Bisa 2 jam ngantré, rela ongkon mabakti ngantré kejep, énggal, Dék, énggal. Orin ngantré babi guling bisa 2 jam, ngantré persembahyangan, pet munyiné nak kuyang kéweh. Makanya niki jero mangku titiang sugra serba salah nih. Yén liu mantra pelihanga. Bedik memantra kaenganga gitu. Ngapa ya? Wah, mat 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 swaha. Coba makelo man, oh, ampun, apa? Makelo saja. Mang lantas sesari 2 tali amah dupa. Komplainnya cara mayah mangku 2 juta. Maka tiang nak mangku masih mara. Celuk Ontong Mas niki nak tanpa sengaja unyu mangku tuh. Makanya CM, Celuk Ontong Mangku. Ah, nah, ngono genep satu ambil. Caleg di Tabanan sedang milih masih dini tuh. Nah, yang penting rahayu jauhnya. Karena napi gumi Bali niki nah sebenarnya gumi gampang. Kéwala yén iraga sing ruwet. Karena jani raga ruwet. Nak Bali itu lebihan ruwet otaknya. Mabakti ka Uluwatu ngulah bojog ruwet. Ngaba aturan tuh, ngaba aturan itu gunanya napi? Persembahkanlah apa yang kau miliki kepada Tuhan beserta seluruh ciptaan Beliau. Ngaba gebogan, ngaba pejati jang, nyak amah bojog, nyak nyén. Yang penting itu adalah makhluk Tuhan. Jani raga kejauh. Teka bojogé terus, gue mesti bilang wow gitu. Aget sing ada bojog ini, sorry ya. Makanya raga nak kadang-kadang mipet tiang pengelah contoh kurnané aja. Mabakti ka Uluwatu kan niki jam 2 peteng, bojogé, wah, bojog Pak, nak mula mah bojogé. Iraga pelih nih. Jadi gitu, mundur lék-lék jam moni ke pura, Ida Betara bawa kolam. Bojogé matangi. Makanya tiang nak aget nah, kurnané nyak ajak mabakti, tiang lah misan. Mabakti kéweh, ajak ke pura mapaksa. Mabakti ngajak, sing ngajak nyaman, sing ngajak kurna, I Didik ajak. Sing apa-apa ke pura negak, Bu. I Didik bunga. I Didik dupa. I Didik ajak. Makanya kéweh nyatuang gumi jani karena iraga niki serba terbalik. Ngajak cicing bisa ngorta di kamaré. Ngajak miong bisa saling sapa gelem miongé langsung aba ke dokter hewan. Bisa kurnan gelem nih pilih amah. Ngelah pipis cek langsung ke toko 24 jam mabelanja asal be sing ngelah pipis bisa geangin kanti bangker. Nah Bali tuh. Makanya hebat tuh. Hebat, hebat ya kan. Napi mawinan karena iraga kebanyakan mengkonsumsi hal-hal yang tidak pantas. Napi mawinan ada calonarang minum diutamakan, tidak melarang untuk minum, tetapi posisi ngelah pada tempat dan waktu yang tepat. Sing omah kena hobi mas, tiang sing minum kan bisa punya. Ibi mau minum Tirta Penglukatan langsung wah punya. Kerauhan tuh, nak kedatangan tuh. Cuma jangan nak macam-macam kerauhan mangkin jujur. Ada mara menteri sandi om kerauhan. Asal takon napi niki kira. Apa sih ada? Ada ben kerauhan mundur cuma ada. Wah, ibu, kita ben mengirigang sandal nih keles tuh. Mara beli sandal popit jadi 350 tuh keles sing flybean ben ke belakang tuh. Hilang sandalnya. Gara-gara kerauhan popit melayang. Menak jani zaman kita cara kunan tiangé orang tiang sing nyelekang kunan rimpal kunan pedidi satuang. Banten. Cara mangkin Buda Kliwon Pagerwesi uli semengan banten besik pangpat ngunggah, ngunggah di Facebook. Ngunggah di Instagram, ngunggah di TikTok, mara ngunggah di Kemulan. Betara Hyang Guru canang sisa bah. Bepang telu ngunggah canang. Oh, ini kedék-kedék masuk betul. Orang jek zaman jani ané penting ni medsos. Makanya kita beragama zaman sekarang adalah beragama ané madan agama media sosial sing beragama sosial seken. Contoh nih, ajak ngerejang di pura kunan jangi sangkepang desa. Gara-gara ngerejang tuh. Nah ngerejang biasa beli HP, mara beli HP, paramek kuadan itu 14 juta tuh. Promek. Promek, ya beli yang promek iraga ngama promek, paramek sakit nasib. 14 juta beli HP. Waduh, bang ke pura nak kéné ke pura mengheningkan cipta terus ngisi HP. Makelo Ida Betara bisa jahil nih sing banget tujuh bin jempol kan. Ini kan terus tuh. Yang bisa gendong rumahnya ada dadong tuh dadong sembro ada nih. 58 umurnya terus di mana kéné kéné kan. Nang ujang dong ngalih aplikasi apa sing muka kunci aja nutup kunci paket semisi tuh. Udah dong gaul tuh. 58 umurnya di gaul sajan betul becek sujanan cekok pokoknya. Yén teu mana olahraga, senam di banjar, melejing ke banjar. Intip uling di muka wong, ih, seksi dadongé luung klipak klipuk klipak klipuk gitu marepekin lejingé lebih. Amat kisut jik tuh. Tapi gayanya minta ampun. Pokoknya PDMBB percaya diri melebihi berat badan. Gitu jadi kurang dah gitu bu ajak ke pura bae. Betiktokan begini. Ini dupa, ini apa, wah, bungutnya bin jajaran genjang, bin. Pokokné ngerejang terus kéné, sing bena té dupané dija, sanggul timpalné bekucak dupa. Mekudus nas timpalné. Langsung ida bedis, "Wow, menyala wi." Jani, anak magenep-genepan, makala mangkin lan sareng-sareng banyak terjadi kebakaran di mana-mana, terutama di pelinggih-pelinggih. Napi mawinan bukan karena faktor angin saja. Kedisé jail-jail jani, makala sira ja ngaturang canang di pura, dupané teteh karena wénten kedis ané tuun nika katik dupa karena berbau menyan dan harum. Cototé nika aba menék makeber ulung di duké ka ngranang puun. Bukan dupa saja, api ané ngranang puun. Mun sing tunjel dupané sing masih puun. Kan bantet kénten nggih. Nggih, Ustaz Soman, patut kénten? Kena. Oke. Nah, niki napi to? Makala iraga di Bali ni pang seken maagama Bali, maagama Hindu, Hindu ané kénkén, Hindu di Bali itu agama fleksibel. Cicing ada, sampi ada, sampi ajaka maupacara dengan proses kénkén memaknai makhluk ciptaan Tuhan, sampi tata bangun. Kayu tepuk gedé, kayu ajaka ngorta. Tidit. Oh, kayu gedé. Tidit. Kayu béréné. Misané liwat. Ngajak kayu akur, ngajak misan puik. Bali mulai bergeser nih. Makala lan bareng-bareng, ngiring sareng-sareng, punapi antuk jelék-jelékan iraga ngelah nyama, lan jaga bareng-bareng, luung-luungan iraga ngelah nyama, pang tetep nyidang luung kanti wekas gumanti bumi Bali tetep ajeg lan lestari. Nah, kéweh nyatuang to. Yén gunan tiangé satuang jeg sing begat-begat nyatuang. Meli sandal ji 700. Songkét satu tiga. Brokat satu dua, nyait 750, misi bros, misi bunga, cara naga banda to. Walau yén meli canang matawahan. Niki kuda nih, madu. Wih, pait bangka nih. Tiang lah nyama. Wih, dija jéngot barongé bin tengen. Umén nepuk jéngot barong lengar kéné. Kénkén. Aduh. Sing ada masalah orang udah benar. Terima kasih Bapak Fauzi Bowo. Kumisnya itu, Pak. Fauzi Bowo. Yé, mantan Bupati Badung, Agung Gedé Agung. Kena tuh. Ya, adi mau meselep tangan. Oh, selem mula. Ning lah nyamui tompel, jelak kode bel. Ada, Bang. Woi, woi. Saking Sanggar BRI melayani setulus hati. Eh? Eh, eh. Pang taén ci langsung dadi watangan. Né amah cek bungkul. Ya. Aduh. Eh, udah gamelanné cenik apa awak gedé? Né, ayo, ayo, né beliang nyonyo BH. Aduh, luar biasa, nunas tepuk tangan ring sekaa gong. Pemuda niki gabungan. Sisi nawang né dan sekaa gong Sancita Karma Pala. Wah, wah, anjing. Cén, apa dah sekaa gong miring? Eh, sekaa gong spanduk mabluncak. Kebatang, kebatang, kebatang. Masuk TV, masuk TV, kebatang. Mrega, mrega suara. Mrega suara. Mrega artinya Né, né paling muda, Prabu. Yén. Awak ci Pak Jengki macam-macam. Pak Jengki adalah sesepuh nanti ci macam-macam. Né Pak Jengki. Ohayo gozaimasu. Watashi no namae wa Tompel-san. Hoyo, Hajinomoto. Apa Ajinomoto? Bapak saya tidak memotret. Tadi Ajinomoto? Aji, bapak saya Aji. Bapak? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Hebat Pak Jengki. Sugoi, sugoi. Hei, Apa orang sih? Aduh. Luar biasa. Iya, apa ngomong petung aja, ci ngomong awak-awak. Mogan. Iya, oh. Nah, nah. Eh, pelih, pedih aja. Nih, rebut, rebut, eh. Sana, nah, jangan dibeli, jangan dibeli. Nih, penabuh paling sehat. Tadi gitu. Pak Jengki tuh. Uling Gianyar mah naik sepeda mai. Ada nih Jengki. Hebat tuh. Nggih. Mudeng maelem. Eh, jelema cicing, boy. Sing tawang Cina lengar, tuh. Medeng, eh, medeng. Mudeng maelem, nu hebat tuh ragaan kenci. Eh, ini tunas, Dek. Jelema lengeh, ci. Eh, Pak. Da Pak merasa jejeh, cang di luar, Pak. Eh, nu hebat ragaan kenci. Ampun. Yén ragané lengar bedeng labok, sing labok, sing dia lengar. Omo menci. Ini tunas nih. Ini gauk cak bungut cingin. Lah tarang ci, barong, jenggot, sibak. Walaupun seperti ini, inilah di mana dekorasi yang luar biasa. Usaha untuk menampilkan seni. Pemogan, coy. Da ci macam-macam dini ci nagih ngwalik, dija ci ngalih kalang begitu bagus, eh. Raga sing matenda, iya ketenda ibané. Nah, apik-apik bawa ditu nah. Dadi, adi jero mangku di betehnya dhuwur, Kak. Mun jero mangku di dhuwur sing ulung kan? Sing gitu sugrongé mangku aksama. Ih, mangku lingsir, ampura. Sing makenyem ci. Nyén tawang ci. Nyén. Ustad Baasyir. Wah, udah ke tua baju. Sang Eko Jati dan Wonang ngajak menjadi sugro yang mangku lingsir. Ireng, ireng nih suaranya nih. Yang lemo, yang lemo. Nyetet kadéné lemo. Rahayu, rahayu. Wih, tangané panes. Panes ben misi kedék. Jan. Kah, kah. Ada di empat cang kita mangku alé salaman bin puané langsung sayangan jak keluargané. Sayangan nggih. Sugih keluargané. Iya, Jang. Genep liang. Apa? Lembu, wadah. Eh, masih cicing sih. Lajin maju itu mau dija ci ngomong nih. Hati-hati ngomong ini. Ada ya? Ada jero jukut ini. Eh, né ngelah. Dia ada macam-macam jero jukut. Né ngelah di macam-macam. Sau, sau, sau. Jagur pelawannya. Sparring, sparring, sparring. Iya. Iya. Ngene nih yang ini jagur ya jangan. Jani jagur nih. Ayo, ayo. Sing lawan, Pok. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Nah, nah, ibu, ibu, iya. Ai, ai, pelih ci tenang, né nak tenang, ai. Bungut, boy. Tes, Pok. Ais. Coba cang, kan? Aduh. Lah, nah, cang. Nah, cang aja sulap-sulapan, kan. Do, nak kéto, nak pada ngelah dunia, raga dunia panggung. Minta izin malu. Hah? Izin. Apa tuh? Mabuk, Antimo minum, oh. Anggala pelajin maji ngomong di pemogané nyén kadén ci tutur ji. Hebat. Mara nak meneng-meneng kéné kadén ci nak blok-blok dini. Pemogan adalah gumi wayah, gumi wikan-wikan ini pelajin maji ngomong. Wéh, lima tabak nih, boy. Wéh. Dini ci ngedéng tutur. Béh. Aéng bungut ci masepuk kuren ci cacat ci di apna ramé. Au binya ka jumah jangkot ci naé. Sing ngidang. Adi sing? Yo men jani. Pelajin ni boné cé bandas omong né cé sé bandas omong. Mana cé mana ngomong? Melajah lagu ngomong dasaré engkén gedéngé. Abaya dana punika dana ngawé girang ati. Da ngawé takut lan nuntak, da ngawé kéweh ngretin. Da ngawé pocolan, da ngawé nan sakit ati. Da cang takon artiné sasi nawang. Cara prisada ci ngoto. Sing ja kéto pelajin mau ngomong, yén bisa raga ngomong luung tepuk ci, yén pelih men ci ngomong benyah ci. Pelajin men ci pemogané nak Déwa Ratu, tepi-tepi itu baru di ngaji pecalang. Pak, yang berdino dija, Pak. Oh, rika parkir nggih, rika ring LPD. Ateh ngo, sing jumah ci yo. Pak, yang berdino nyak berdino nyak sing, sing ramah. Nu mendingan kita daripada ci dija di celana rang buang. Dija parkir. Iya. WC Pura Dalem ci pitu gebyog lah kan. Jago aja mau ci sing tuh, Yan. Tuh pemerintah buka terus lah gebyog gitu loh. Rajin menjadi letong. Biar kita kumincan luung etika nih. Jadi ini di pemogan kita luar biasa tuh, Panji. Dini ngajiang, ini nalingsir biak ci, pemangku biak ci, nyén ada ci dong. Sang Eko Jati nalingsir, yang saya ada lingsir, kada ci ada nih, nih, jani nih, nih ngajiang. Mangkal nanang ci mati apa ngelanang? Kada ci sedang ngajiang, nah, wow, belajar dulu. Justru cang lebih bakti ke Itu ci bakti ke cang, cang bakti ke Rama. Dia ada unduk. Dijauh. Kan ci maktinin bapak. Ih, biasa. Kéné nyaku panglima. Sing. Sing ya bakti adané cang bo langsung metu. Adi mat bakti nih cina. Mun boling yang kéné dong dulu. Tidak terkontaminasi oleh virus tuh. Sing ya kita pelajaran boy. Yén cang rerama aja yang tepuk cang nanang cang bisa cang orin. Nang, nang kenyel nyampat, nang negak, nang bian, nang bubuh, nang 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 negak, nang oh kono mati bin 10 tiban, payu bin 50 tiban. Nyén kono. Kono nyén. Tuh kono mati tuh nyén. Maunya. Kono. Menapa? Okan. Sing okan nanang cang nih. Ngerti cang ngomong ki besi. Mana? Makanya gitu sayang ya mémé aja rebut cang mé, mé lu mé kenyel aja mé ngepel mé, mé lu bangcap P100. Né mé bang di P100, melali mé kesenggol, belanyang raga darang sarwa luwih, beliang raga baju, kéto nah sayang ya Rama. Kok gedé anjing? Ngemang Rama P100 ke gumi pemogan ci kampanye. Terus caleg gagal bungut ci. Oh iya malu, ini lah gedé ada. Gigi sekedék, Bu. Eh, luung di kedék, Bu. Dini ha, dini prit, prit, prit. Mila ci kampanye ngemang Rama. Yé, cang bangga cang ngemang Rama cang ulian guna kaya cang kiki ci. Ci apa dén bajir Rama ci? Cang ci cang ngorder. Tiga. Busan bang cang P 1 juta. Serius kan? Cang yén cang ngemang Rama ci sing taén ngorder, jangan pernah kau bercerita berapa kau memberikan kepada orang tuamu karena orang tuamu tidak pernah bercerita berapa yang telah dia keluarkan untuk membesarkanmu. Lah kadiné tuh. Ci mangé P100 mai ngorder, mai parkir di PKB kan meyegan tukang parkir. Iya, cang madol, semua iya cang maya, cang. Kuda mayah? Montor apa 5.000 ja mayah ké? Ci kuda mayah? 100. Serius kan? Oh, bang, tukang parkir 100. Pi dermawan. Cuk bengong tukang parkir. Adi bengong susuk kakek dong. Pekedé ci. Cak, kadén né Pak B 100 juang sekitar. Juang tuh, setengah bulan cang parkir itu. Coba tuh 5.000 kali kuda tuh. 20 hari mobil cang parkir itu. Nah, nih ya gedong. Pindah susuk, Pak. Mana mana bayar? Gratis loh. Eh, jemai ci baci gaé kéto, tuh orang ci baci luung. Yén cang ngajak ramo, taén cing nyatuang. Serius, mémén ci 1 juta, Bang, ci? Iya, Bang. Pidan ci kemang 1 juta? San, mungkin berangkat mai. Bocah nama janji sebenarnya singgah aja di Jepang, bos sing ngidang tuh. Janji gede kopi. Sing ngidang di Jepang, Bu. Ngetes. Lunis nu ada. Dia tuh. Ya, Bang, nya sing pedis. Ini sing bener, misalnya minjak di TikTok maru uyut, hoi. Korok sengap, korok sengap gitu. Nih korok nih. Hei, Bang, masa Bang ci 1 juta? 1 juta, sing mau tuh jadi nempe 100 belanja raga mecah. Mau kéné Bang ci mémén ci. Mémé, abo. Apa nih pipis? Kéné Bang mémén ci mau abo, abo pis mau mémé belah pis panak ci Bang kéto, Bang. Pas. Main kan? Panak ci anggo bekel masuk mau anggo main SPP, sing nu gedé main SPP. Oh iya, main beasiswa. Sing masuk kan? Cicing, adi patuh cara ci. Nyagur guru ibuan. Oh gitu. Nah, Bu, betek mémé cok. Wih, ini sajan nih. 1 juta nih gitu. Nah, ci ngabo 500, mana mémé ngabo ke dalam nak tuh. Ini Ratu Suputra ci. Wah, melajah ci kencang. Nah, cang dipilih ngap. Kemudian dipilih cacing lah pilih. Sing maksud cang kadén caci sing kéné, Bu. Wah, sing Suputra ci. Oh, cang. Mendemen atin mémé ci. Bagia mémé cang ja kénéan nah cang. Rahayu. Kéné limané. Kéné. Di jejang, oh. Ina. Di sirah ci. Oh. Di hatungap. Ya nanti ada nang pada rerama ngekep sirah ci ban kéné teresu orang tua tuh. Oh. Benan ya ada panak kani kénua kéné mémé teresu cak apa gaé ci pasti sukses. Ingat ci cerita di Mahabharata. Ingat. Raja ci maja di madan Itihasa. Oh. Kéngkén duk Sang Duryodana ketika ingin mesiat ajak Bima, oh, kan panggil ke ibuné Déwi Kauri tuh. Dagang dupa tuh. You know. Déwi Gandari, Déwi Kaori. Menjual dupa aromaterapi. Abu tidak panas. Eh, Brahma Kumbara. Cemangku kita. Oh, Déwi Gandari. Déwi Gandari. Ketua Sang Duryodana. Déwa, Déwa Sang Duryodana. Yén Déwa don mesiat anu madang lawan Bima, mapan Bima kuat. Yén jani don Déwa sakti tanpa ingan-ingan, jani teka Déwa kén ibu. Kéwala ada pengidih ibu besik, rikala ibu muka ané madan penekep penyingah ibu, ditu Déwa pang melalung, anggal ditu Duryodana rauh melalung. Begitu Duryodana, sini Duryodana. Hah? San ini. Sini dia apa? Kresna. Dijo ada Kresna cara Sunggokong jenengné. Ajak dua kan nih, nyén dadi Kresna. Nah, cang Duryodana. Angwang nah. Nah, nah. Nih, nih. Nah, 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 bagus Kresna. Mih. Kudé anjing ngenyem bagi nu bojog. Nah, cang Duryodana. Eh, Ri, jena, Ri. Lalo, lelo, lalo, lelo, lalo. Eh, tukang suling liak, boy. Jena, jena. Téh, kadén cang sing bisa menggambar. Aman sih suling naknya. Apa, Ri? Oh, suling. Eh, dadi tukang suling hebat, dadi sing engkau-engkau. Papa Jeng, Papa Jeng. Papa Jengki. Eh, Jeng, Jeng, nih. Oh, ya, ané Krisna tuh. Eh, bojog Krisna. Itu bojog Krisna. Mesti bojog aku Krisna. Gini. Ke ambulan deh, Yan. Sirih. Eh, udah tiban. Ingat nih, cang mang ide suling. Ya gitu, coba, coba ulang, kita mau nyanyi, coba ulang. Coba nih, Maruto. Coba. Kasih ibu. Oh, iya, iya, iya. Nah, nih, Cen, nih, Cen, nih, Cen bisa. Mahabharata tuh. Nah, masih bisa siap mana kau, eh? Nah, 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 nah. Dulu dana, dulu dana, dulu dana. Yang dulu dana. Majalan, majalan. Melalung nih. Melalung. Oh, cida nang nah dia naik. Nah, nah, nah. Ada. Nah, nah, cang dari Krisna. Nah, tiba-tiba. Dulu dah nang melalung. Nah, nah, melalung. Tiba-tiba Krisna teko. Kenapa engkau di sini, Bojog? Kéweh ci bungut cang nepuk ci Krisna. Jod. Nu ada ngejang. Nah, nah, itu terpaksa nih. Ajak dua kan ini. Nah. Sret, Bok. Hah? Krisna, apa kau melihat lado-ladoku? Duryodana. Kenapa tidak bersih, kok kuris anumu? Itu. Ternyata kau celang, Krisna. Padahal itu aku sisakan dikit biar bisa dipelintir. Ini sebenarnya apa nih? Duryodana. Ini cang Krisna. Duryodana. Iya. Tidak baik kau telanjang menghadap orang tuamu, apalagi ibumu. Ya, ini ibuku menyuruh. Kalau kau tidak punya pakaian, datang ke tokoku. Apa? Krisna oleh-oleh. Apa? Adi promo tadi. Sini, sini. Baiklah, kalau begitu aku akan bungkus pakai daun biu. Dan ci pang nawang kenapa filosofi daun biu? Ah, kenapa dong? Karena waktu itu ané Duryodana dot ngaé sumping. Jadi bisa. Né don né, tengahné biu né. Sing kéto bener nang oré kenapa nganggo daun biu? Tadi kéto. Itu adalah untuk mengembalikan pang sing kebal dini kembaliang. Makanya ketika nak di Bali itu ngeringkes metatakan ben daun biu pang mulih Sang Hyang Panca Maha Buta dari badan kasar ke badan halus. Oké. Oh. Makanya tuh daun biu. Daun biu, kenapa nganggo daun biu? Adi daun biu. Waktu itu Krisna oleh-oleh kondén buka. Betén bungut ci kecuh jak dadong cang. Tuh bakana lah artinya akhirnya ditu mabungkus anggal dini kelemahan Duryodana. Yén ci kanti kén akhir reraman ci kabéh. Jak apa gaé ci pasti sukses. Astungkara. Mé, mula suputra ci ngap. Jemak cang liwat mémé cang. Mé cang mau jalan. Mé misi Salim gitu ci ngap. Harus. Mé ratu suputra ci ngap. Bangga cang lah nyamo. Nah, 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 ada nak mau jalan nah, ada nah. Ngajeng malu kéto mémé cang. Oh. Mau ke kamar mencelep jok tekut tiba-tiba cang nyemak sandal kéto jok. Pah, kéto. Ini ngeblok. Mémé cang. Tadi ngeblok. Geng, geng, cicing ci gitu. Ih, tadi pedeng mémé ci. Semangat cang nampi pis 1 juta. Pis cang 3 juta beteng kalengnya nyemak. Adi agak ruwet cang. Ci maan pis 1 juta tuh dija? Teng galengé. Iya lah pis. Mungkin tawang galengé dapat siapa punya? Ini ya. Udah cuma aja. 3 juta. Mempit 2 juta aja. Cang apa? Bungut cié. Ngemang mémé 1 juta ulian memaling ke Pemogan ci kampanye. Cara caleg gagal ci. Hei! Konen pemilihan baru nyalon kan. Cang nih biar ngemang pes mémé aja 100 tali ulian guna kaya aja sang sing den mamaling terci. Belajen masih di lemong nah. Dija orang ci solah maling di luung di gumi. Sing ada mungkin ci ngidang maang mémé ci kawala yan tu ulian mamaling sing ada belah nih durhaka ci di lemong wanci. Belajen masih apa dah wanci? Hah? Yang lebang kucing ini. Ini cuma musuh. Hah? Ada apa ini? Ya, ada apa ini? Ini orang yang mancing. Ini, ini. Main. Ini, ini. Ini nyaman sini maling yo. Maling apa? Pes mémé ini hilang 3 juta. Mana pes? Mara yang aku suputra, hah? Ternyata yang cuma durhaka. Durhaka. Au. Iya maling pes. Maling, anu maling, maling pes. Au. Kene, coba serang. Au. Aman, aman. Oren. Kene ngap pang sing ci berat. Ane maling pes mémén ci to, I Suputra. Jelas aku nih. Kene. I Suputra kene maksud ci. Kene, kene. Di mana munyin cang? Mana? Mémén ini hilang pes 3 juta. 3 juta. Ane maling tuh mara I Sengap. Hah? Aku I Suputra. Suputra? Ternyata ya durhaka. Oh, nah, bong ngerti. Sabar. Kita masih ngerti. Sing Suputra maling pesné I Durhaka. Berat cang bingung nih. Betén bungut ci kecuh jak dadong cang. Enggak. Betén bungut ci kecuh jak dadong cang. Sesap cang dadong. Ih, cicing tuh. Udah dadong sesap nih. Mana ci ngomong? Sesap ci orang gini. Nah, cium-cium kan. Enggak masalah. Eh, ane maling pes yo, yo. Ini maling pes. Yo, dingon ini cang orang ci. Mana? Ane maling pes yo. Yo. Dengar, yo maling pes. Hah? Yo maling. Yo nyén. Tuh mara apa orang? Tengi lu baji wak sing nawang apa? Né cang orang ci. Nah. Ci. Cang orang ci. Ane maling pes yo. Oh. Yo maling. Yo nyén. Cang orang ci malu. Sing gitu. Kan cang orang ci. Aduh, cang orang, cang orang ci. Apa cang? Cang orang ci dong maling yo. Apa cang orang ci? Sing. Cang. Iya, apa ané ngemaling? Iya, maling ini maksudnya. Kan cang orahin ci. Ané ngemaling, iya. Iya, nyén. Iya. Sing, ci. Adi. Wih, dini ci, ada sing maling. Aduh, sing ngerti cang ngomong, eh. Kén, kén. Eh, né cang orahin ci. Benar. Cang orahin ci, ané maling to, iya. Oh, benar kan? Cang orahin ci. Kan iya maling. Iya, nyén. Iya, koné cang orahin ci. Sing kéto maksudné. Engkén. Mémén sengap. Mémén sengap apa? Pisné ilang 3 juta. 3 juta. Tumian I Sengap ngorang ibané Suputra. Suputra. Ternyata né maling né Sengap. Sengap maling. Ia ngaku né madan Suputra. Suputra. Ternyata ia duraka. Duraka. Ngerti cuma tahu. Ada apa? Orahin. Pisné ilang sebenarnya. Pis dadong ci lah. Ih, dadong ci. Wah, lah sing pis. Pis mémén. Pis mémén ia ilang. Paling ké Sengap. Paling Sengap. Ia tuni ngaku Suputra. Suputra. Ternyata dia mau duraka. Duraka. Menurut ci duraka apa sih? Oh, ini maling pis. Au. Pis mémén né. Au. Bukan maling pis. Duraka. Ternyata. Orahin. Sengap. Au. Nah, do mara beneh do. Biasang ci ban ci mula sing. Nah, né idih ban ci. Ngudiang ci mamaling pis mémén ci. Nah. Nah, mula sing lah. Idih ban ci. Nah, do baru teman. Ada. Siap. Engkén. Repet bungut ci cerdanyuk tuh. Engkén. Maling pis durhaka. Aja nih. Men ibi 500 tuh nu. Nu. Kan cang amang ci. Hah? Coba sisané tuh. Oh. Mara bakat ja bongkol permasalahan. Kéné. Bener bungut ci madamar kaméra. Apa? Belat-belit. Ternyata ci menikmati hasil pencucian, Pak Ji. Né cang baau, cang jelema bersih, suci, nirmala né. Sing ci jelema pendosa. Jelema apa, Ci? Suci. Oh, berarti di gemah ngoyong. Eh, itu jalan tuh bojok. Eh, pelajaran masih jadwal né. Tuh, Ci, Pak. Cang sing nyak nrima dosa, Ci, tuh, Ci, Pak. Cang demen sing lah timbal, Ci. Pelajaran masih jadwal né. Ané bener-bener pelajaran, boy. Dharma tahun aja nih, gong. Ngil. Lén bebrak merekak, Ben. Eh, cang sing nyak nimbal, Ci. Eh, cang ni ruang cai, dadi jero mangku. Cang jelema suci, bersih sing dengan dosa, Ci. Oh, iya. Tuh, aduh. Mapi-mapi jadi lemau. Itlun, Inggih. Itlun ke Semeru mobilnya, Mang. Mobil cang, Ci, cang lah, cang mah, cang lah, cang mobil, kan. Udah lengis. Terus? Pis to apa masih? Di warung mén témpéh mimbuh ngamah betutu. Bungkus pin singap nah. Anggon mémé cang umah. Sama 50 bungut ci. Mesti 300, 750, ci 500, lebihan ci man. Ternyata pantas ci madamar kaméra. Belat-belit. Ngaku suci. Ternyata ci jelema durhaka. Ci jelema durhaka. Anji? Patuh mesti. Maraga ajak lu? Maraga ajak lu madan jelema dudu-dudu durhaka. Adi dudu durhaka? Bos liu bléh dudu-dudu durhaka. Ci jelema lengeh. Engkén. Aku semangat ngai gamelan tuh, Jok. Igel lah. Engkén. Lah, ati tuh sepuh tuh beten tuh. Gendarwa. Bapak. Merga Suara. Merga Suara. Nah. Om Swastiastu. Apa tuh? Ida Betara melinggih bedur. Saya Betara dekorasi tuh, di Betara itu. Mau, Manji. Hah? Mau, mau. Nah. Wéh, yén tepén yanin belah langsung tuh. Aduh, udah mau blok ini. Nah, dekorasi itu bojok. Oh, adi bojok barong nih. Ada. Mesti nawang dekorasi bojok. Ada, ci nawang. Tapel apa? Tapel barong, tapel bojok kurang ki. Apa? Wéh, huh. Cang bisa gitu. Igel, eh? Nah, ci benggal. Cang, bo. Nah, ci benggal. Bo. Nah, suksma. Ngigel. Nah. Nah, tapi ci ngigel. Ci coba. Kan mau orang bo. Suksma, ci ba. Bo. Terima kasih. Ngigel. Nah. Oh, kenyat ngigel. Ci ba. Bo. Ci. Nah. As. Nah, nah, nah. Kéngkén jani né. Ngigel. Kéngkén ngigel. Inggih. Cang sing gamal nih. Kejang dia beli dia. Gamal, gamal. Igel, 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 igel. Wah. Apang Sokir. Ngecit yang ngebak kecil. Ngesil beli. Wang danda Apang Sokir ngatur ayah. Duh, kanti tuna ayah ci ring Ida Sang Hyang Widi. Kakanda, apa yang harus aku lakukan sekarang? Keponakanku. Pandawa sudah menyerang kita, Paman. Duryodhana, lihatlah apa yang terjadi di sana. Ada apa, Paman? Apakah akasaka sudah buka? Sudah tutup. Kena ya nyutan, kena ya. Hebat mula kreasi seni dunia. Hebat Pemogan, coba. Ajan nih, wéh, Ratu. Inggih. Inggih. Sengal-sengal janji. Aduh. Méh. Jadi masalah. Ngaslem buyangané. Moh. Kéngkén ci ada ngundang liar nih. Tangkahan ruduk. Dajum majina kéngkén. Bates sing ngejar. Ci ada kena bebai. Apa bebai, bebai? Sing bani cang. Udah gitu. Bama cang buan. Apa? Berarti bisa ngejar kéné di. Ah, ngaslem buyangan. Tuh, Bu. Tangkahan ruduk. Enggak tuh, enggak. Pakai selemat nih. Oh, kena penyakit kéné nih. Apa? Apa dana, Asam lambung. Ah, si, si, si. Saram surat nih. Ah, si, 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 si. Mana engkén? Basah lah ya, ci. Waduh. Engkén. Pada ngongket ini, Bu, khusus lemon tea. Wih, barang gitu. Tuh, téh ini masuk lemon tuh. Lemon tea dah, dah. Oh, campuran. Dem si lemon ada lemon tea. Oh. Dem si madu ada nih, lemon madu. Pusing dawang, Ji. Apa? Madu tea. Apa? Madu tea. Madu tea, tea, madu. Yén téh misi lemon ada lemon tea. Yén téh misi madu, madu tea. Yén téh misi Baygon, apa? Pati. Oh, nyak tuh. Coba, coba yén téh misi Baygon, nyén mati. Nah. Nah. Ané minum. Hah? Ané minum. Sekan. Kan? Nah, coba nah, Ci. Ci malu nyoba. Sekan ya, téh misi Baygon deh. Nyén lah ide tuh. Wéh, yén sebenarnya. Bisa sing ngawang, oh. Ica orang ci mati. I Suputra lah ide. Aja nih teman. Sing kéné carané. Apa? Aja ngaé téh misi Baygonnya. Tadi gitu. Mana gitu? Jero Jepang, Bang. Dia jemaah, Bang, dia ciga soleh-soleh. Jadi masih ngerti apa yang perlu diminum, yaitu zat cair. Contohnya, ya haki. Ya. Yang bisa dicairkan. Yang dicairkan. Kredit. Oh, ada yang berarti menjalan. Ada gitu. Ngridit dah. Ati sing nawang. Ngridit tuh ya. Benar tuh. Nah, sing ngerti. Nah, gumi jani makanya ci jeg lén. Dah awak. Mana, Ken? Gumi tenget nih. Jajan. Liak masiuran. Aduh, Ratu, ngerubah gumi pada bangkit. Sampun rekik sandikala. Penyanyi lawas bungut ci. Apa? Yan Bero. Apa ci dua ci nah? Coba suling, suling gedé. Beli, suling gedé, ri, ri. Joh pang yon dia, pang joh, joh, joh. Ane, nih, Mas Adam. Mas Adam. Kurang inul gitu. Tidak beli man nguris, beli nguris semir kumis beli. Nah, nah, nah. Belum cunguh beli pesu. Nah, nah, nyuling, nyuling, nyuling. Suling, suling gedé. Basur, basur. Pak ane di mé. Odonyo aja besik, gen. Nya kapastiang ragane. Ini, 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 ini. Napa si Bowo? Ini. Sugoi, sugoi. Sugoi, sugoi. Sugoi, sugoi. Apa tuh? Bagus. Cang terus belajar bahasa Jepang. Di FB balik. Oh, gitu. Nah, ulang, ulang, ulang. Moto bahasa Jepang nih. Sulinga, sulinga. Sulinga, sulinga. Ketahuilah, wahai Arjuna. Ah, iki itu menggening. Sampun. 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 Sampun nang Rendahan ae. Sampun. Buat cak oleh. Sampun. Nyek besar cak peleng gitu. Sampun. Siap lah lu bungut cak bang munyi lu. Tuh, diketek. Kediang sih nak. Bang, cang lah iki, cang lah iki. Oh, cing lah, nabi, cing lah. Cing nak ajak mulih mau. Sampun. Sampun reke sandikala. Bungut ci lebihan lempok. Nyangket. Cida Bang Ding, cida Bang Ding. Mana modifikasi tuh? Mencempel sampai ke belakang. Ada tuh darah awaknya gedenya jago bungut cai. Nah, nah, nah. Cida Bang Ding, wak sing lah. Nah, coba, coba, coba. Apa coba nih? Sampun reke sandikala. Bisa ya? Bisa. Ngatine jejak putih. Wah, cangki. Jejenge pada ulun-ulun. Jejeng ke sana. Semua. Kulit, kulit, tuh. Minab widi suweca. Lampu ngejar, ci bareng ngejar. Ake liu pasli warang. Au, au. Bulat. Ini apa nih? Cicing apa nih? Cicing. Cicing buang sebenarnya, Nenek. Dong, orang cicing buang. Apa, apa? Bedingah satuan. Geng, geng. Uwug gumi ujan angin ngelinus. Apa orang? Ini tingalin ciri-ciri dulu tuh. Ada sunar uling di kelod kangin. Tuh, ya warna apa kan? Cirine Ida Betara bakal tedun. Aduh, gitu. Iya. Iya. Apa? Sekat. Apa? Cang, oleh kada, Cang. Apa? Apa? Kena, kena coba sekau. Lega! Lega, udah. Apa sih? Apa masalah? Sing. Lu Jepang baru mandi di media sosial, Cang, langsung diada apa nih? Bisa. Ya, kan? Coba nih, alah, gede. Cang, nah, Cang, Bang Kebong. Ane gede busan bangun coba. Hah, ampura beli. Yen bokene cirin gumine, Ida Betara betedun nih. Oh. Jadi gitu. Gini, Da kanti bang Ida Betara napak dini dia. Wah, kéngkén kan, Ratu. Bisa kepus. Aduh, Déwa Ratu. Ini pelai beraga. Oh, gitu. Bang Ida Betara pacang mabebaosan. Oh, gitu. Sareng Ida Betara, pada-pada Betara jadi komunikasi rapat paripurna nih. Eh, oyo ragoyan. Berarti tuh. Kepus para gumi. Kepus para gumine. Ulian Ida Betara gitu, Don. Bang Ida. Jadi kéné alih-alih ibu tongos. Mau pewarah kan panjangnya makanya. Dijo ketua LPD jadi lah. Kemudian nyilih pes. Duh, magenep dia. Nak peteng buka. Bin, ada cicing baru. Nah, yang kita lah, siaga-siaga, orang yang mau berayon. Jani lan mapangarah ke nyama ngaé jekara ngaé api cakep, duaning Betara pang tedun jani yén bukéné ciriné angin linus tuh. Hah? Lan? Hah? Si jalan. Cang, ya. Ngaji. Lucu ngomong. Ngencah, main ah, main. Ngencah, main. Hei, hei. Main ngencah, main. Ayo, ayo. Main, main. Ajak, main. Main ngencah. Main, main, ngencah. Main, main. Eh, ayo malu. Apa? Én ci melali ke Arab. Engkén. Ada aja jelema negak unta kéné. Aha, celaka kita makel. Enak adan peparing sira yang kanu pipraya wanjing merwenten di kanang kayangan. Durus-durus memargi. Laju-laju rampak sira yang kanu. Jeg dija ja nénén nang dedot bejalah mé suba. Oh, aduh. Mék-mék sampun prapta berwenten di kanang kahyangan dalem yatetan anu. Puniki sampun rauh ring kahyangan dalem. Puriné niki ring Medang Kemulan, Ratu. Kira-kira. Nggih. Tunakena yata merwenten di kanang antaraning kahyangan dalem. Napi, napi, napi punika? Rup sirna maketket gati di kanang taru yata. Yén amoné teh buat tenget séda kahyangan dalem. Iya, nyentuh beli. Boleh situ. Nggih. Taru kepake majarjar. Né ané ngaé nang rasa pingit. Dalem kahyange dini. Yan kinarka de sira yang gana. Nggih. Menawa yeki tansah kasungkawan sirang ibu. Yan kinarka de sira yang gana, yan. Kéwala né jeg mabinan pisan. Buat kawéntenan kepah agung Ratu. Kéngkén jeg layu dus-dus. Don yané tut. Saja itu. Mirip né cihna kusungkawan, kasungsutan Ida Hyang Ida Hyang Betari. Betari. Wah, lama kanuna tanah kasepa. Nggih. Lakenak, umedek atangkila rijeng sira yang ibu. Ring di menawi sira yang ibu. Mangkin rereh, rereh. Sing dija ya malinggih. Di, adi kari koi dewa. Dewa tunawas pada tunas sayaku, kepediasa kepin Ida anak lingsir Ida Betari. Kedia ngaksi. Tuh. Aduh, ini nak soleh-soleh. Di semua, di, Nah, soleh-soleh kok nih, Kang. Kang, Kang, di kahyangan dalem bisa ada nak luh, dadua. Ben sada liap-liap. Sambur-sambur, cocok. Né mara aja cewek aduh adah tuh. Iya, tuh. Uling joh aduh jegég iya wé. Mara baong. Baong ada gobané no. Eh, sambur-sambur beli, sambur-sambur. Ah. Kéngkén gobané né luh né. Kéngkén. Sing munyiné. Yén orang bajang boya, yén orang dadong-dadong, asané itu. Nah, mula. Kalau sing ada bajang, sing ada dadong. Aéng wayah lesung pipiné asané to sing sujén ya. Kén orang beli. Jo sujén dadua masujén. Ih, udah nawang nak masujén, pada sujén nang urus sang raga, raga uling dija né. Mai, jak kadini jak nyacat. Petagihan sing mabol, kedang ngebol, eh. Nah, nah, tuh, petagih, tuh, tuh. Sabar-sabar sing beli. Iring-iring tataseng riyin. Jero, jero tiang matakon. Mangkin, mangkin dumun. Jero sareng tetiga titiang mataken mangkin nggih. Saking napi rawuh mriki? Saking dija sujatine puniki jerone celapak-celapak jerone mriki. Mangda titiang sahuning durus baos Sang Ratu. Mangkin, mabaos mangkin, mangda titiang uning. Jak uling dasar lemeng ban pejako sing kae nepuk kok kene, jadi kok kene, kok kene. Tuh, subani. Oh, kum kita wong pawesri makerwa pokalakan. Sugera, sugera titiang ojah ke Ratu. Nah, jero, jero anak luh ajak dadua. Lama kana kinganika mawuruka. Ing ulun nurut wanih sira Sang Hyang Gana tumedun mruwenten ikanang Siwa Loka. Apa nyén tatas nawang titiang? Né iring titiang niki boya ja wénten tios wantah Ida Betara Gana. Oh, Betara Gana tedun yang mriki pertiwi kan? Tedun ring Siwa Loka. Karyane sampun api? Ing ulun dateng tumedun mruwenten ikanang maya pada. Tansah bipraya pedek atangkila rijeng sira kimbu. Sira Betari Durga yang tetan hana wadeh. Tetujone tang rauh ke mriki boya ya wénten tios. Wantah jagi nangkil ring ibun Idane. Oh. Ida Hyang Betari. Jagi tangkil ring Ida kénten. Ah, bener. Sinampura tiang. Di pelangan jani pokokan dados tangkil mriko ke puri. Hah? Dados. Bapaknya sira aja. Oleh niki tugas menjaga. Hei, sing tawang. Nak puteran Ida ke nangkil nih. Cara jani, apa dadi orang, apa dadi orang? Wah. Aku ada para petanda, lu kasih yang ngapus ke. Aku puter, pang maan masuk gitu. Eh, menang, menang, dumun taken, dumun sira niki. Siapa yuktinian kita? Wani-wani angadang-adang lepas sira yang Nah, nenen Siapa kandang sedawan? Nyén jero ini. Pangkah sajan nyadang pamargin betaran titiang. Oh, tiang ane takonang sing ada len tiang madani klika. Klika tiange tugas tiange bakal Klika, klika, klika. Sira aja mungkin jaene pokoknya tiang dados masuk sing dadi masuk. Eh, baik kalika. Iya, nenten iwang titiang naon miragi niki sisian sayang tiang walungguh cukup. Sisian sira ibu. Yan kita mangruka ring ndi menawi sira ibu? Nah, dija, dija ipun bena ne kenten. Oh, ibu-ibu, ma ibu-ibu ngawak-ngawak, ida nak metapa. Metapa niki di pura kayangan. Sing dadi ganggu. Sing dadi gugur, dadi masuk, sing dadi ganggu. Antian karengga kara. Yata satnya sira kalika. Antiang ketek-ketek riatnya tadi. Umanjing Sang Hyang Tak Lantaka merweten di kanang angga sarira. Berdia. Nih, tuh. Wih, ngeden-ngeden nang kena. Iya. Inganika kalika agung dosa kurang pati. Hei, kalika ci. Mirip gedé jambak nyi. Wanén nyadang pamargin betaran. Apan siranggana dinutut tegap sira Hyang Siwa. Nah, pang tawang nyi nah. Né betaran wakéné anak kautus antuk ajin Idané. Ida Hyang Siwa. Apan kabiaparan gatini kanang jagat pada. Sangkanian polahnia sira. Hyang Ibu sira Betari Durga ya. Né mapan ada lantas kabiaparan dini ulianipun né. Tuh, né mawinan. Ya nunduk tuh né takon iki saja. Ibu nang ngranaang. Walau ida cang dadi masuk kene. Nyén keneh sing orang iban cicang sing nguhu. Pokokné cicang. Boleh. Janganlah ancak-ancak adini. Cang paling kanggo nyelem putih dini di bulan ta mangkin. Yan mengkene polah keluir niat aja jatah nantang bahni kita ri sedeng ajuan. Jeg kuangen nantang irikne. Yan mengkene tan urungan basmi buta. Ah, salitik tenaga bakal. Yan tuku kita perwira kena cedok akena kawisayan tekai maki. Cang sama geseran kikir kena aja, mungkin kau bisa. Aja kelawan, aja kelawan, aja kelawan. Ya, jadi. Lawan. Jaga cingir, mati. Mati cingir. Wéh, dong. Pedilah sang raga, wéh. Awak bayu suba sing gedé. Jeg mapi-mapi. Luir nian awedet kita ri soring petala kita, cuy. Ih, kalika, Nyai. Kengken kesama penyanyi kana pindah Betara. Inggih, tiang mangkah pacang ngiringang, sapa sira, Jo? Bani mriki masuk titiang, titiang, pangyang, titiang, muputang, pangyang, titiang, mademang. Cara muni menyelempuh. Bangun, bangun, bangun. Oh, begitu, buatnya lawan. Tungguin, tungguin, lawan, mati ya. Baruh nyereneng ngaku dato, ngaku kita. Konden panas, konden panas. Mara mone kecencak mekesir kene, Jai. Pokoknya mara sing banten kan masuk. Nantang bayu. Gede, bayu, mio, weh, do. Wah, yantone mangkane centokakene kawisayan. Sungai yang di Anu dongan. Cak, cak, mati ya. Cak, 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 cak. Cak, lawan, lawan. Ya, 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 ya. Ratu Betari. Ratu Betari. Ampura, ampura, Ratu. Mula wonten ing jabaning kahyangan. Tumadya Ratu, tumadya Ratu, ngesuwun, ngesuwun, ya, sakit Ratu Betari. Yatna, yatna kita cerah. Nggih, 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 nggih. Apa sirang ibu Betari tumedek perwali kayang Lawanana Raja. Hyang Durga Dewi perwonten ing kahyangan. Inggih, Ratu. Lesuang, lesuang, lesuang. Wadiang aku. Dadi kaliku dateng atawan-tawan tangis. Alanian ibu amangun yatu yoga marsangan. Boten mrasidang titiang namakang Ratu Betari, jak mamengkung dados masuk ke mriki kok. Inggih Ratu niki wénten. Aku ngaku mapesengan Sang Hyang Gana kocap jaga pacaken ing pringanggan palungguh Ratu. Wénten titah saking Ida Betara Siwa mangda tumedun mriki. Angewang parabda. Betul. Inggih. Sang Hyang Gana mangkana. Inggih Ratu. Aksenen, aksenen Ratu. Inggih titiang Ratu. Yén suba kekini depang, depang bener bakal merakat. Kemu, kemu nyai mesanek. Hati-hati. Inggih Ratu Betari aksi dumun titiang maksud mamamit. Muga-muga mai dewa mesno tan malu adi, mesanek tan malu dewa. Aksi. Sindenak, sindenak. Oh, awas, awas. Oh, sira kiang. Liwat molat ri karaman ira. Sang Hyang Ganda, ya maben. Ini. Nanaku Sang Hyang Ganda, puh inana. Aksamayang titiang ngojah kadi tel wecanan Ida Betari. Yeh, dong cening, cening Sang Hyang Ganda anake buka Idewa. Kadiang para. Doni inganika tembia dateng maparek lawan ipun wonten Kahyangan Dalem. Men menak kengken sapetekan ragan Idewa. Tong dadi tumben anake buka Idewa. Pedek tangkil ring anggan Ida ipun Palungguh Ratu. Apa yata menawi ana kang sawajib karya? Yen kabilih dadi ibun te mawuruka lah. Enak pada warahaken lawan ibun. Napi kayuktiannyane sapetekan Palungguh Ratu mriki pedek tangkil ring ajeng Ida ipun Palungguh Ratu. Matur, matur mangda Ida anake lingsir sakuning Ratu. Sih, inganika Paduka Betara Hyang Ibu. Kewala kasamakena sirangkana makadata tangkil ri jengkil. Bilih-bilih. Angusak-asik yoganta mara wonten di kanang kahyangan dalem. Inggih, inggih, suwara titiang ojah kadi atur Ida Hyang Ratu Hyang Betari. Pidaging mamitang lugra titiang Ratu Ibu. Pinih riin titiang ngaturang pangampura majeng ring Palungguh Ibu, napi mawinan kadi asapunika. Nembe titiang sida rauh tangkil ring ajeng Ibu. Taler titiang ngugeng yasan Ibune punika. Kenten, kenten, kenten. Apa yata marmitanian sirangkana dateng? Tumedun mara wonten ing kanang Siwa Loka engken ing kayu mangkin. Apa dana yata pakon sirang yayah? Sira Betara Siwa atan Parawane. Diperayanira pedek atangkila rijeng sira Ibu lamakana sida. Anyupat sakananing lara mara wonten ing kanang jagat pada yata tanpa. Tetujun titiang rauh tangkil boya ya wenten tios duaning titiang keduta antuk ajin titiang Ida Betara Siwa. Mangdane sida tedun mriki ka jagate pacang pat sahananing mala sane wenten ring mercapada. Oh, wow, kaling. Kaya, kaya ring sira Sang Hyang Gana. Nono. Nonaku Sang Hyang Gana. Apa, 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 apa? Inganiku tumedun. Sangkaning dinuta denirang yayata. Sang Hyang Paramesti Guru mangkana. Kéngkén, titiang, titiang, Ratu titiang. Malu milih. Ibli Ida Sang Hyang Siwa rasa angen kabeh ning linggih benone bekelo rasa. Sayuwakti, sampun masuwe Paduka Batari wénten jumeneng iriki ring Mayapada. Nggih. Nggih. Tinuta nirangan kira Sang Hyang Gana. Patut. Bih, pelayan nira ngruah. Malapetaka ning ibu. Madaging sakadi tel wacanan Paduka Batari. Kadiangan Ida Batara Siwa wantah ngutus okan Ida, Ida Sang Hyang Gana tumedun mriki pacang ngruat kawéntenan malu sané wénten iriki ring jagat. Nanaku Sang Hyang Gana. Mek-mekan wus cumager ikang kayadnyanan to. Tuh, marmi tadian kita. Waniu tumedun maparek lawan ipun to kiki. Dong ning cening Sang Hyang Gana Déwa. Suba marasa cager anggani déwané. Bakal prasida lantas ngruat ipun i déwané adané lantas dini di Mayapada. Mek-mekan wus makuéh. Panugrahaken yayakta maka lawan kita. Wania langgana kita mawarah mangkana lawan kita. Dong Déwa Ratu, menawi sampun makuéh, Ida Yayah Palungguh Ratu Ida Betari Siwa mapaica wara nugraha. Ibun tu ada tanya lawan kita. Mangkin ibun Palungguh Ratu mataken dengan anggani Ratu Betari. Ri kahanane sira ibun tu ane jenek aluh. Mrawenten ning Mayapada. Siapa yata maka nimitan? Mangkin ja dumun lali Palungguh Ratu. Wénten rasa Ida anak lingsir ipun Palungguh Ratu iriki Ida Betari Durga. Sapa sira sané mawénten Palungguh Cokor Déwa? Pradnyan kita angwaraken aji tenu. Iya, marmitanian. Brahmantia yata maka yayah tu. Anu ibun tu kesapa? Iya, marmitanian. Matemaken Durga Dewi yata mrawenten ing Mayapada. Jeg satné maluap suba kaluihan i déwa, kapragnyanan i déwané, sangkaning aji tenung i déwané, mengah piduka ajin i déwané, lantas mawinan ipun Palungguh Ratu wénten raris iriki kasapa antuk Ida. Durbuka kita. Apa ya teman tanya? Mereka saja pianaki. Maparek kalawan ibun tu ni swadarmaning kita. Anglaraken putra suputra. Ton. Ana nembah kalawan sira. Mangkin ja dumun. Ring dija gegelar Palungguh Ratué putra sesanané. Ritatkala pratangken anaké lingsir nénten Palungguh Cokor I Déwa ngaturang sembah pangubakti ring kadiangan Ida anaké lingsir. Singgih. Inganika ibu kéwala kasamakana yayatiki. Siranggana dahating durmuka yata tarhana wadé. Inggih, inggih, sadurungnyané titiang nunas geng rena sinampura, yén ngélingin sané sampun-sampun sayuwakti. Titiang langgana ring linggih ibu, kénten atur Ida Hyang. Kéwala ayu kita mawarah mangkana. Apan sira yanggana dateng sadinani mangké tansah Swadarman sira yanggana pinaka putra suputra satinut ripakon sira yayah. Yéning dados teh tunas titiang sampun malih éling ané sané sampun-sampun. Duaning punika sampun mamargi, Ratu Biang. Mangkin rauh titiang puniki boya ja wénten wantah jagi muktiang kawéntenan titiang dados suputra sané pinih utama. Kénten, kénten. Iya, nimitanian lakenak lesuangakena. Lesuangakena pamurtian tegimu. Lamakana mara wénten ikanang maya pada natan katiben dening lara, ya tetap pada wénten. Nika sané mawinan lesuang krodane, Ibu. Mangdane nénten wénten malih lara rogane niki ring jagat. Sapunapi kakayunan Paduka Betara? Oh, karya yadnya Sang Hyang Sira Sang Hyang Kala. Wantian manjing Sang Hyang Kala pakuan saya diri. Kulo dia. Cing. Hek, cing. Oh, apa, anak apa? Engkén, engkén, engkén. Apa ngelorang, apa ngelorang, apa engkén, engkén? Lesuaken pamurtian ibu mangkana. Lesuang pamurtian ibu, gitu, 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 gitu. Wah. Cangkah, cumangkah. Durmuka kita lawan sira ibu. Merkak bobak, kalau gue cokor kita mancur. Ni swadarmanta menadi putra. Tanang anuti tingkah para déwata. Jenderal Sang Déwa, sapetekan Déwa né mai ngelarang putra sesamnané sing nganutin pratingkah déwa. Anu dateng maring ajeng putra kita tan nempah. Dong, sapetekan Déwa né mai jeg ngapak-ngapak, jeg bakal ngeruat anak lingsir. Ngaku rilih. Ngaku duweg. Nggih, patut, patut. Wau mangkana kareng saturan. Warawakian sira yang ibu. Antian kadedel mastakan sira katuwek neteran ku kaurura karya. Karya. Aduh, beli. Kéwala mangkana ibu. Apa yata marmitanian sira yang ganunatan aminta sih lawaning anika. Mangkin, mangkin, mangkin dumun. Niki teh mangkin takenang dumun napi mawinan Ida Wiyana nénten nembah ring Palungguh Hyang Betari. Kéwala ampuranan rumukan. Sira yang gana tapuan wania lawaning anika. Kéwala wania lawan sipat butanta. Kémaon boya ja wani ring anggan Palungguh Ibu. Titiang wani taning sipat Palungguh Ratu Hyang Betari sané kantun ngambekin sipat buta. Ida Ibu aning maya pada tawakan buta ya tetap. Ah, kawéntenan raris Palungguh Ratu Hyang Betari riki ring jagaté tenin ngamargiang ngambekin kawéntenan butané. Iranggana ya tetan ada lén pawakan déwata. Sumedut baru wénten ikanang Siwa Loka. Mangkin wénten raris Ida Wiyana ngambekin tingkah Sang Maraga Déwa. Buta yata déwa natan wenang anyemahaken buta ya nimitanian sira gana tapuan angaturaken sembah lawaning anika mangkana mangkana ibu. Wah. Oh. Nggih, nggih. Kéwala mengkéné. Apan siranggana wus wara nugraha lawan sira yayah. Ana yatu panugrakan biprayanira anyupat kita kaya mangkin. Nah, rauh titiang mriki nak sampun kaicén ajian sareng ajin titiang Ida Betara Siwa punika, Ratu. Nénten ja pacang mamugul titiang rauh mriki. Anu yatu mangaran Aji Asta Aiswarya. Nah, mangkin wénten kabaosang Aji Asta Aiswarya. Iya sida anglepasaken sipat butanta yata tantana wadé. Ajiané puniki wantah jagi anggén titiang ngruak nyupat sipat buta sané wénten ring angga Ratu. Anu yata mangaran Aji Cita Manik Nurtawané. Kekalih wénten kabaosang Aji Cita Manik. Ramakana sida anglepasaken lara roga berwonten di kanang angga sariranta. Ajiané puniki jagi anggén titiang ngruak sahananing mala lara roga sané kakaryanin antuk Palungguh Cokor Ratu. Ratu kengken. Nanak Sang Hyang Ganda. Cening, cening Sang Hyang Ganda Déwa. Wimuda dwi yata maka jateng yang kita. Kondén, kondén rumasa empat siwa duara di Déwa. Nanging agung-agung ikang budin. Kéwala aéng cecuak I Déwa. Apa? Kan? Oh, sana panugrahan yayah tu. Cita Manik Aji Asta Aiswarya mangkana. Engkén, engkén. Ada pican ajin I Déwané kéto. Kaping ragan I Déwané. Tan ana minta tutur lawan. Dong Déwa Ratu. Ida ipun Palungguh Cokor Ratu. Nénten ja muatang tutur. Yan yukti anu yata panugrahan. Yayah ta Sang Hyang Siwa. Yan yukti wénten panugrahan Ida, yayah Palungguh Ratu Ida Betara Siwa. Mabener, Palungguh. Nggih, titiang. Luir kunang-kunang anarung sasih. Déwa Ratu. Yan inargamayang titiang Palungguh Ratu, satwaluyanné cara i kunang-kunang nagih nyaih sinar bulan. Enak. Terus? Tibakaken panugrahan yayah. Mangkin sampun tiwakan napi-napi panugrahan Ida, ayah. Sida tan sida kita ngruak. Maka ibu tuh, nah. Mangkin sampun buktian. Wah, sihna ya, mangkin. Yantone mangkana lakenak. Gem, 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 jiwa pramanan ibu. Lamakana sida buur barweten ikanang swarga loka. Enak. Ibu tuh angan. Siranggana anu ngalaken payu sabda hidup. Lamakana sida angruah, anglepasaken aji asta aiswarya, mangkana juga aji cita manik. Aji! Tutut, Déwa Ratu beli. Lén, lén sipnang jaya, jagat mirip lén né beli. Minab sampun, sampun niki Ratu. Papuan. Sampun, napi sampun, napi? Hei! Lepas sirah ibu. Sang Hyang Gana, oh, kita. Gana, Gana, cai Gana, Sang Hyang Gana. Tuhu-tuhu kita ngawe kabrak mantian sira ibu. Cék Déwa Ratu, yan kéné paripolah cainé, sing boha cai ngaé-ngaé, kenah méméné kebiah paran. Hei, bekakené kang saruti kalih. Bekang kuping nyai makena tuh. Japitwi. Kita Wus, olih panugrahan Asta Wiswarya. Mangkana juga Cinta Manik sida ngruak sifat kelawan lara rogane sira kiwa. Maka dadua ajiang kan tuah nyidayang nyupat ane madan sifat lan. Nanging ibunta tan mawali pamancukaning Siwa. Yan tan sida yayah ke Sang Hyang Siwa tumedun maruwenten Hyang. Maka cutet yan tan ajin Palungguh Ratu Ida Betara Siwa tedun mriki ka mayapada nenten pacang Junjun mangkin. Malih ka swarga loka. Wadiang apa yata pangristan sira ibunta? Menadi apa? Riwus mamurti matemaken Durga Belawi tuntun tuntun yayang iki sing ibunta. Mangkin, mangkin, aksene, aksene. Pamurtianipun Palungguh Ratu anadi Durga Berawi. Ya. Wah. Aduh. Juli. Kéngkén mirip jagat, Tut. Kéngkén kesliak-sliak kena gumi, Tut. Déwa Ratu Beli. Mamurti yata sirane puja. Niki, niki sampun mamurti, Ida Hyang Betari, Ida. Ibu, luir nian yukti karura kara pamurtian. Yak sayuwakti kabinawing pisan mungguing pamurtian. Luir karya marga berwet di kanang wana sardula yata suaran. Kéngkén cara singa di tengah alas. Sesuatu suaran itu ya. Kéwala yayateki sirang kana natana wedi. Yan tan kempul tanganku kiwa kelawaning tengen. Mangkin, mangkin Ida Yanak nénten ja pacang maririk, nénten ja pacang kelilih. Yén nénten pegat tangan Idané ring kiwa ring tengen nénten ja pacang kelilih. Masakanku tanapak siti setapak. Tan kesen atanding sila wikrama lawaning aning. Ah, prabun Idané né durung napak siti. Nénten ja pacang makirik. Kéwala yata, yata, yata. Wah, Kresna mengatuk separi. Durus, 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 durus. Durus, durus, Raja. Wah, biasa kamu saya. Alon, alon, Ratu, alon, alon. Alon, alon. Wah, dicelakan kali sayang begitu. Silakan. Wah, muncul berkalang dari. Oh, pepatuan dento. Ritual sira yang ibu mamurti kaya mang. Wah. Yén amoné Ida Hyang Betari tedun kairing antuk réncang Idané tekak kelawan I Teking. Terus ada matapakan ban céléng tuh. Saja nyetu. Aku pinucap dening buana kabéh. Palungguh aku mari para désa. Aku sing malah pinaka Sang Hyang Triodo Dasa Sakti. Aku palungguh mari para pusat. Sang Hyang Triyuta Sarana aku. Palungguh aku mari para. Wah, ayo kita ngaku aku aja lah kena. Tupedun, tupedun kita. Pakpakakena yaya teki sirangkana kaya mangké. Lan mangkana putunku. Wala antek mangké. Ya, Betara Pertiwi. Ayo, Betara Pertiwi. Betara Pertiwi. Sugera, sugera titiang, oh iya. Kadi wawon runtuh wecananipun Palungguh Cokor Ratu. Cening, cening Sang Hyang Gana. Jani jalan té pada pesuang, amungkin I Déwa pangajian kapining ajin I Déwa. Iya, Antan. Guru Hyang Parama Guru. Umudun nang atas dalam situ. Ang situ, ang ruah, malah di tanah itu. Ajiana hoburi itu. Mungkin ya ajian ané banget kén ajin I Déwané. Cutet ibu sing lakar ngidang kelilih. Yén sing mula ajin I Déwané tetep urip mai. Wah, inganika ibu. Kéwala ayo kita lila dengan tur daya mati. Apan anu yatu sawiji panugrahan sira Hyang Hyangin Siwa. Sugera titiang ngojah kaliangan Ida Betara Ganda. Wénten raris niki panugrahan saking ajin titiang. Ya, tetap anu weneh. Mung ngaran Aji Geni Wiracana, Pasupati Wiracana. Sulambang maka geni sida dresta. Sida angeseng sariranta kaya mangké. Wong cilik durung pupuk tetanang siwa dwaratu. Wayah bawek kusur kepatihan lawan. Cening, cening Sang Hyang Gana jeg marasa waé jo ambek ceningé. Nang ingetang. I Déwa kari alit, wangin I Déwa lakar ngédéng ngajang kaweruhané marep kapining ibu. Ores pakai laporan suruh sigra. Tokakon sebelah. Wah, yantoning mangkana, geng-geng jiwa pramanan. Manjing Sang Hyang Kala Dharma merweta di kanang angga sarira. Alon, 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 alon. Oh, Patu Patah Sri nama. Wah, Tuan Sijo. Benar. Ganapati Déwa Putramu. Ampun, ampun. Udah, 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 udah. Ampun, ampun, Pak. Aku pinaka naga. Putri, Putri. Brekala. Yén sétan, préta, saja, kita buta pakraman. Berangkat. Paparang sinungkung sirya di bunda. Dengan sejari yang Iya, sira yang wari durga. Ada siksa. Mangga. Wiprayu dudan napal mari kandang siti. Napal mari kandang pertiwi. Sang seneng jiwa. Oh, tinggal, tinggal, kecil. Oh, iya, iya, betul. Tirta sira Hyang Laksmi Durga. Pamida. Ora sing pakulon Hyang Hyang Durga Dewi. Antian awor lampah sira Yaya Teki. Hyang Gori Durga. Sanya ing kene maring Setra Gandamayu. Lamangke wis terana. Orang para ngerangkul di tanah maka putari. Maka, maka pusaka di tanah. Ayo pusaka. Yang sama kena. Oh, kena kan rangkul perang di sana. Bareng Parahyangan Dalem. Dalem Purbalaya Pinaranan. Dalika Dalipus. Prasala Prasali. Dengan sepak kuat kepada. Rakyat. Tumuruk kita marikanang kalanging papupuan. Wapan aku mengawakin maka amerta. Hyang Saraswati. Wong Ratu Warna. Umurut perkanan sira Hyang Purba. Waduh. Padma mamadi sira Hyang Purba. Allah. Maring dalem sumput kawan. Walungan pasti ramar kanan. Alam ni ngajeng. Ngiringan sira. Yening weteti. Reta sajar muang sira sang buta tapi Wonten tumungkut sate makanan pasti. Dewi Sakti. Ngomong ngalawan Jerayan Purba Dewi. Bareng dalem sungai. Iya, iya, iya. Rona sira markanan itu. Purusa kita wajib. Basa Yuda sumurep itu. Yang pertama. Baik. Orang utara. Dewi Sri. Ngomong markanan sira Hyang Durga. Alung wonten sira maring dalem padewatan loro. Kena sira markanan saling waktu. Kresna rupam sakra laksana. Ayo dia maju laksana. Wisnu Pajaram Purna. Wah, kekencing setan. Brogalo, brogalo. Pinaka pantangan. Wonten prapta saking marikanang madya. Hyang Durga Murti Tatu Sinawan. Isanya Siwa Rupam. Panca Warnam Padma Anayam. Wut. Ira, Sang Buddha, Ida Sakti berikan aku mati. Sang Buddha Cakita, Sang Buddha Lancir, Sang Buddha Lebu Kanyil, Sang Buddha Lebu Kanyil. Wah, enak. Pangeran Sutikanan pasucian laksan. Padahal balas, pangeran ikan laksan. Aku Hyang Paduka Betara Durga. Oh, nanakku, sangkalita maya. Lakena kita mangke suci laksana. Lamakana sida angrangsa teka di kanang mata kawisesan. Pakulun, yén samangkana mangké ingsun pipraya asuci laksana. Mapasma aku dening Rahwana Rari. Mapijita aku maring kanang let wong rari. Ngraup aku mari kananging banyak wong rari. Atapakan aku maring punggaling wong rari. Yén samangkana, lawarakané kelawan. Wah, bener, tak bilang kehingan. Mengkana juga. Asik sejaning aran ning wang. Atapakan kula mastakaning wong. Yada pangenep ikanang gagelaran kanang Rudra Paksa Bhirawa. Terus. Oh, sira wonten ing. Wah, mangké apanapun suci laksana. Ya, ya, mangké kita ngrangsa kita nang mata busana kawit. Luwir apalah wistara. Anakku bersama. Angapati, Brajapati, Banaspati Raja. Ayo, tak kita maring Siwa duaranku. Mabubuk tak kita maring atinku. Apan sira Hyang Wali Durga, bipraya angrangsuk raja busana. Mabusana Surya Candra Lintang Tranggana. Wah, selimpet. Wah, selimpet aku dene kanang basang-basang. Ah, gelonganku dening geni makutha kurung. Ah, sumpitku dening naga pasa. Ah, pinggulku dening naga basuki. Lidahku panjang amelet-melet metu geni. Romaku rab nyapuh jagat. Oh, mastaka aku sanga pagadegan Gunung Mahameru. Wah, bener karya sajaran. Rawala kayuwa malupa yata yalika. Wah, kakudung ikanang jarin sutra, iraja kasira Hyang Durga Pangalan. Oh, tedung yata Garuda Kencana. Wapan kita rumaga singa Bragawa. Nah, yata prasama riwus angrangsuk kenang mucari. Lah pate pepareng. Lumaku mari kanang parahyangan dalem. Bipraya anglaraken ikalang yoga lamakana. Mudun sira Hyang Pramesti Guru. Oh, sing. Oh, sing, sing. Maksud kamu, maksud. Anu, oh, wani ngusak nasib payogan manira. Héh, lugu dulu. Allah, Patraja. Luar merga Narasingha. Luar Pati Satru Kingan. Balas pada raja. Wantian pun apa kita masuk kota. Wakal Durpata. Yaning anika suku parang. Lakené rangkane nglawan sira. Jang Durga Dewi Salah. Salah raja. Ya kaya napa kita? Wajah sana ngerasa. Aduh. Terus hilang dulu. Sampun, sampun kesidah. Sampun paripurna. Ikanang Ganasepat. Lamakana sida prasista. Ikang Semara Dakana. Wayah. Angkat aku adu-adu. Watak di kanang kaki. Kada-kada aja. Rebut-rebut sira. Yang Durga Dewi kaya mangke. Aduh. Waduh. Waduh. Mati lo ya. Oh.